Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef lḥaǧa en particulier, anida tella yiwet tmeṭṭut en particulier, teǧǧa-yi-d message en détresse, akka i qqaren akkenni. Tenna-yi-d leɛnaya-k a Ṭariq, ma tzemrem ad txedmem dinna des lives bac ad d-thedrem f ayen i yeḍran akka di tmurt, lcovid-agi-nni, akk, et cetera. On a discuté, nehder meskin, tefka-yi-d kra les informations, ili wen daɣen ameddakel-iw daɣen qqaren-as Ɛebd Nur daɣen ihder-iyi-d f annect-agi daɣen-nni. Après, nekkini, ad wen-d-iniɣ la vérité, je leur ai posé tout simplement une question, yiwen usteqsi i yellan très important. Est-ce que Leqbayel-nneɣ di tmurt msakit, est-ce que uḥwaǧen ad sen-d-nexdem des lives bac ad ḥadren iman-nsen? Lbudda, c'est la responsabilité de chacun de nous. Anida lɛebd yesɛa imawlan, meqqrit di leɛmer, anida yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya, anida netta yakan il est responsable. Et donc, ass-agi-nni, ur d-nettaweḍ ara anda ara nruḥ ad d-nehder, ad d-nini ḥadret iman-nwen. Nekk tella yiwet lḥaǧa ur k-kecmen ara ar uqerruy-iw, nekk i tegguma ad tekcem ar uqerruy-iw, parce que, ad wen-d-iniɣ akka, s-iqqar akken Manque, c'est une série policière. Qqaren-as, comment que ça se fait que tu fais des déductions akkagini, tettafeḍ-d leḥwayeǧ wid ur tent-ẓerren ara. Nnan-as, c'est un don. Ini-asen, c'est pas un don, c'est une malédiction. Ass-agi-nni, nekkni ḥsab Rebbi ccɣel am akken c'est des malédictions. Anida, comment se fait-il, asmi d-ibda lcovid-agi-nni, deg leɛmer teẓriɣ tamurt i yorganizin am tmurt n Leqbayel. Anida xedmen des barrages deg les quartiers, anida yiwen ur yettɛedday, ḥaca ma nettoyen-as ṭumubil-is, yenettoyi iman-is, anida ttawin-d, ttɣiman lɣaci deg yexxamen, la le groupe les jeunes, gergazen, anida ttruḥun, ttawin-asen-d ssmid, ttawin-asen-d lxeḍra, ttawin-asen-d kullec ar ixxamen, juste bac ur tteffɣen ara medden. Ini-yi-d anida, dinna di tmurt, anida lɣaci merra sɛeddayen l'information, sɛeddayen awalen, anida qqaren merra, ur netteffɣet ara, ur netteffɣet ara. Init-iyi-d anida nekkini ɛyuɣ ttzuxxuɣ s Leqbayel-nneɣ, surtout, voilà, di Leqbayel-nneɣ, ar Iṛumyen, anida ssneɣ c'est des médecins dagini, anida xedmeɣ d lɛibad i ixeddmen dans les assurances, akk, et cetera. Anida sseknayeɣ-asen les vidéos n Leqbayel di tmurt, amek i organizin, amek i ttnitwayin ixxamen-nsen, amek i ssariden s l'eau de javel, amek lɛibad, leqmaqem snulfan des portillons, d tiggura akkagi, ad iɛeddi lɛebd seddaw-as bac ad d-texdem akkagi, ad t-id-truc akk et tout. Qqaren-d c'est incroyable dans un pays, ça veut dire tamurt am tinna, anida Leqbayel dduklen. D acu i s-steɛṛfen le plus? Steɛṛfen s tdukli-nni i dduklen akkenni, amek i organizin, sɛan une seule parole. Ass-agi bɣiɣ nekk ad poser une seule question. Init-iyi-d amek i tlacim l'affaire. Init-iyi-d amek tarda-nni tessiridem akkenni, aḥader-nni tettḥadarem akkenni. Init-iyi-d acuɣer du jour au lendemain tḥebsem kullec. Et donc, ulac yiwet lḥaǧa i kerheɣ nekki, ḥaca imi ara qqareɣ, anaɣ nniɣ-awen-d. Ḥkiɣ-awen-d anida sɛiɣ zik asmi nxeddem di la mairie, nesɛa un responsable dinna, ma twenneɛ ad iqqar, anaɣ nniɣ-awen-d. Ma d agla texṣer akini, anaɣ nniɣ-awen-d. Ass-agi-nni nekk cfiɣ-d anida xedmeɣ-d un live, mačči ḥaca nekki, aṭas i d-ixedmen, anda wen-d-nniɣ qqimet daxel deg yexxamen. Anida ḥadret iman-nwen. Cfiɣ-d am ass-agi-nni, sans pour autant, yella yiwen, c'est un médecin, anida yekteb-iyi-d un message, yenna-yi-d, monsieur Ferkal, yenna-d, tu dis n'importe quoi. Semmeḥ-iyi, c'est avec respect, ur cfiɣ ara deg wat ilan, lukan cfiɣ, ilaq ass-agi t-contactiɣ bac ad s-iniɣ amek, parce que nekk asmi d-xedmeɣ live-nni, nniɣ-asen, ɛeddit ad teqqimem deg uxxam, ḥadret iman-nwen, xedmet tikmamin, timeɣriwin, ifka-yawen-d Rebbi l'occasion ad teggardim iṣurdiyen-nwen, ad tjemɛem iṣurdiyen-nwen, ur ten-tettṣerrifem ara, ruḥet aɣet f yiman-nwen ixxamen, ruḥet aɣet ṭumubilat, ruḥet ad truḥem en vacances, tixer-d ur txeddmem ara timeɣriwin, semmeḥ-iyi pour autant i wid i yesɛan les salles des fêtes di tmurt, mačči contre-nwen, mais nenna-d timeɣriwin-agi ǧǧet-tent deg rrif. Anida iruḥ-d wergaz ɣur-i, yenna-d, monsieur Ferkal, tu dis n'importe quoi. Yenna-d, tu dis n'importe quoi. Yenna-d di tmurt, axaṭer cfiɣ-d, nniɣ-d ulac les vaccins, nniɣ-d ulac ddwa, nniɣ-d ulac imukan et tout ça. Anida lɛebd-nni d ṭṭbib, yenna-yi-d, monsieur Ferkal, tu dis n'importe quoi. Les vaccins llan di tmurt, les soins llan di tmurt. Ass-agi-nni, je lance un appel i lɛebd-agi ma yecfa, j'aimerais bien ad yi-d-icontacti sur Facebook, ad yi-d-yini, d nekk i k-d-yennan ass-nni, wa nemqabal nekk yid-s, ad nẓer comment se fait-il que, xaṭer cfiɣ-d ass-nni yekteb-iyi-d, ɛawdeɣ-as deux fois, qqareɣ-as a mmi-s n tmurt, je sais ce que je fais. Nekkini, akka i wen-d-nniɣ, mačči d zzux ara wen-zuxxuɣ, ur wen-ttzuxxuɣ ara parce que ur ken-ifeɣ ara, ur ifeɣ yiwen nekkini. Mais la logique, la logique a wladi, tenna-d di ccetwa lvirus-agi-nni iteddu mliḥ mliḥ, di ṣṣif i yettruḥ. Donc, tagi d l'information i d-iɛeddan di medden merra. Donc, leḥq-d ṣṣif d iṭij, nnan-as, donc, lvirus-nni yemmut. Donc, d acu i xedmen ass-agi? Ffɣen-d merra. Ass-agi-nni, j'ai quelques informations i yi-d-tefka yiwet tmeṭṭut meskint, wala heddreɣ yes-s deg ṣṣbeḥ, d tiri tettru, teqqar-d, voilà, tella tǧaret-iw, tḥemmel-itt mliḥ, tenna-k bɣiɣ ad s-d-aɣeɣ tabutit n l'oxygène, tenna-k wellah, wellah ma ufiɣ-as tabutit n l'oxygène ara s-d-aɣeɣ. Tenna-k lḥukuma teǧǧa-yaɣ, cceɛb ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg iman-nsen. Tenna-k, par exemple, l'hôpital n Buɣni yeččur, malheureusement, yeččur, ulac lɣaci, ulac l'oxygène. Ass-agi, le grand business i yellan di tmurt de l'oxygène. Donc, ass-agi-nni, ass nelḥeq-d anida aqbayli, iḥsab-iyi Rebbi, iǧǧa ameyyez de côté, yuɣal ar wa nniḍen. Ur ẓriɣ ara ar wacu i yuɣal, mi ur yettmeyyiz ara. Ass-agi, yenna-yak, même bac ad truḥ ad d-yaɣ yiwen taqerɛunt n l'oxygène, ur tt-yaf ara ad tt-id-yaɣ. Tura, lekra ɛad, c'est même pas la peine. Wid i yeznuzuyen, tiḥuna i yeznuzuyen, les usines neɣ les producteurs i d-ixeddmen l'oxygène-agi-nni, anida ɣer-asen, ɣer ur k-répondin ara. Ma répondin-ak-d, ak-inin, malheureusement, ak-inin, malheureusement, nesɛa ara. Llan kra n lɛibad i yellan daɣen très, très important, tagi ilaq ad tɛelmem yis, anida llan lɛibad fkan-d les numéros de téléphone de Facebook, nnan-asen i lɣaci, win i yeḥwaǧen l'oxygène ad d-iruḥ akkit et tout. Sans pour autant ad ḍelmeɣ lbeɛḍ, parce que ma ḍelmeɣ lbeɛḍ i tt-ixedmen s nniya meskin, wa yelḥeq les bouteilles d'oxygène, ur d-heddreɣ ara fell-as, mais heddreɣ-d f lɛibad-nni i ixedmen akken am business deg lehlak akk d, amek i s-qqaren, d wayen i yuḍnen lɣaci. Anida fkan des numéros de téléphone, umbeɛd imi ara sen-teɣreḍ, ad k-yini ayen i nesɛa nekkni nefka-t, mi nessen lbeɛḍ yeznuzuy-it. C'est un business. Ass-agi-nni, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen amek ara txedmeḍ lbusiness deg l'oxygène, alors que kunwi déjà yakan, deg lweqt-nni ara tḥadrem akken ur tḥudrem iman-nwen. Et donc, ass-agi-nni, ma d agella, ur tezmirem ara ad s-tinim i yiwen ixdem un business, alors que ur tḥudrem ara iman-nwen. Et donc, alukan tḥudrem iman-nwen iḍelli, alukan tettlusum tikmamin, alukan, par exemple, tettḥadaret iman-nwen, ur tettnejmaɛem ara, ur txeddmem ara timeɣriwin, ass-agi ur tettazzalem ara ɣef tqerɛunt n l'oxygène. Tura ad d-nini, un problème, il est là. Ass-agi-nni, anida nniɣ-awen-d lɛibad-agi d-yettḥaqen nimerwat-nsen, ad sen-teɣreḍ akken ur sɛiɣ ara, mi ssneɣ yiwen iznuzuy. Ce qui veut dire, c'est un business. Donc, lukan tura nuɣal ar tin n zik, anida tella leɛruc, anida d leɛruc, ad d-awin ṭṭebba, ma tecfam, ma tecfam, parce que ur tettḥessisem ara. Parce que ur tettaɣem ara awal. Anida nniɣ-awen-d, chaque village ad d-yawi ṭṭebba neɣ ad d-awin les avocats, ad ten-id-awin ad d-jemɛen lɣaci, wa sen-ssefhamen. Mi tagini ur tt-texdimem ara. Ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen i yellan très importante. Anida nniɣ-awen-d nekkini, nekk personnellement, nuɣ-d des prothèses i les handicapés di tmurt, ɣlayit mliḥ mliḥ. Anida yella Karim Sadqi ad d-ifk une prothèse uḍar-is txeddem 25 000 euros. Nnan-d ad ten-tefk d tikci n baṭel i Leqbayel, d acu i ndemandi? Ndemandi une seule chose. Leɛnaya-nwen a Leqbayel, ɛiwnet-aɣ. Nesɛa Leqbayel i ixeddmen deg lḥukuma, nesɛa Leqbayel i yellan d lwaliyat, nesɛa Leqbayel i yellan d lmirat, nesɛa Leqbayel i ixeddmen deg les aéroports, nesɛa Leqbayel i ixeddmen partout, mais jamais iruḥ-d yiwen ɣur-neɣ ad aɣ-iɛiwen ad d-yini, iyyaw lmatériel-agi, awit-t-id, ad t-nesɛeddi, ad t-nefk i yimeɣban. Une prothèse, bac ad wen-d-sfehmeɣ, bac ad wen-d-sfehmeɣ kan. Une prothèse txeddem entre 1500 et 1800 euros. Yiwet la prothèse. Anida lɛebd i wi igzem uḍar-is, par exemple, au lieu ad ixdem tabwaṭ-nni, comme ad iḥfu uḍar-is meskin, eh ben, la prothèse-agi-nni tettwaxdem s silicone. Txeddem entre 1500 euros et 1800 euros. Uɣeɣ-d xemsa. Xemsa i d-uɣeɣ. Bac ad tent-leḥqeɣ mbaṭel. Ad wen-d-iniɣ à l'avance, ur xellṣeɣ ara 1500 euros, xedmen-iyi-d un prix, anida t-id-uɣeɣ, c'est un producteur i tent-id-ixedmen, xedmen-iyi-d un prix, mi xellṣeɣ-tent ɣlayit. Ufiɣ yiwen di tmurt, le seul i ufiɣ i yi-d-iɣran di tmurt, yenna-yak, oui, on est intéressé, nniɣ-as ihi, xedmet le nécessaire, nekkni ad d-naf dagi lbeɛḍ ara wen-t-id-yawin, si s'il faut ad nxelleṣ transport-nni, ad nxelleṣ transport, mais l'essentiel ilaq di la douane, parce que c'est un matériel médical, Il se peut ur yettɛedday ara. Donc, ruḥet ẓret-d lwali, ruḥet ẓret-d chef daïra, ruḥet ẓret-d je ne sais pas qui, ad ken-iɛiwen bac ad nesɛeddi lmatériel-agi. Ini-ak uqcic-agi, ini-ak, d'accord, y a pas de problème, nekkni nessen lwali, nesɛa les contacts, et cetera. Nniɣ-as, ihi, ruḥ ad teẓreḍ lwali-agi, ad k-isɛeddi lmatériel médical-agi. Ini-ak, d'accord. Wala, ula d deg leɛmer t-id-idewwer ɣur-i. La seule fois i d-idewwer ar ɣur-i, iceyyeɛ-iyi-d yiwen le lien, c'est la quête, nnan-ak ad nejmeɛ iṣurdiyen. Nniɣ-as, i wacu-ten? Ini-ak, bac ad naɣ lmatériel médical i les handicapés. Safi, iṣurdiyen ilaq ad ak-d-fkeɣ. Mais bac ad tḍebbreḍ amek ara tawiḍ lmatériel, ad ak-d-fkeɣ gratuit, yerna plus cher, amek ḥaca iṣurdiyen kan? Lmatériel-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ad t-jemɛen akk Leqbayel, ur ttaɣeḍ ara lmatériel am winna. Ya Rebbi, mačči yeɛni mačči d lemqadra neɣ je ne sais pas quoi, mais amek? Lmatériel ihegga, la prothèse n urgaz 25 000 euros, ad tt-id-yefk baṭel, wagi yessen lwali, yezmer ad isɛeddi lmatériel-agi, ur ɣ-t-id-isɛeddi ara. Ass-agi-ni, lukan vraiment Leqbayel di tmurt anida dduklen, wamma ass-agi-ni Leqbayel-nneɣ, ils sont partout. Wa d le directeur n l'entreprise, wa d le directeur n la poste, wa d le directeur, amek i s-qqaren, lewzin, je ne sais pas quoi, wa ixeddem deg la wilaya, wa ixeddem deg la daïra, wa ixeddem deg inat. Ass-agi-ni, lukan demandé vraiment i les KDS-nni, les Kabyles de service, yezmer lḥal ahat ad ɣ-ɛawnen widak. Yezmer lḥal ahat widak ad ɣ-sɛeddin lmatériel-agi-ni. Donc, a wladi, a wladi, a wladi, ɛiwnet-aɣ ad ken-nɛiwen. Ma d ur ɣ-tettɛawanem ara, nekkni ur nezmir ara ad ken-nɛiwen. Nezmer ad nxeddem des lives anida ara d-nhedder. Ɛiwnet Leqbayel, ɛiwnet Leqbayel, ayaw ad nejmeɛet, ayaw ad nxeddem. Wagi yeshel, wagi nekk ad wen-t-id-xedmeɣ nekk, il y a aucun problème. Tebɣam tous les jours ad wen-xedmeɣ live akka? Ad wen-xedmeɣ tous les jours les lives, il y a aucun problème. Mais a wladi, ma d agla tɛawnem-aɣ kunwi, nekk ad ken-nɛiwen. Nezmer ad wen-d-nceyyeɛ des livres, ad txedmem des bibliothèques. Nezmer ad wen-nceyyeɛ le matériel médical. Nezmer ad wen-d-nceyyeɛ lqecc. Nezmer ad wen-d-nceyyeɛ ayen akk i nezmer ad t-id-nceyyeɛ, ad wen-t-id-nceyyeɛ. Labudda, kunwi ɛzizit ar ɣur-neɣ, nekkni ɛzizit ar ɣur-wen. Donc ass-agi tuḥwaǧem-aɣ, azekka ad ken-niḥwiǧ. Ass-agi nuḥwaǧ-ikem, azekka ad ɣ-tiḥwiǧem. Donc ilaq ad tili une certaine liaison. Ur tezmirem ara ad tesselkem iqerray-nwen weḥd-nwen, parce que tuḥwaǧem-aɣ. Ur nezmir ara ad nsellek iqerray-nneɣ, parce que nuḥwaǧ-iken. Kunwi tettɛicem di tmurt, nekkni nettɛic di lxarǧ. On n'a pas choisi ad nɛic dagini. Ass-agini ur qqaret ara belli nekkni, c'est un choix, c'était pas un choix. Nekki personnellement d lehlak i yi-d-yewwin ar Fransa. Tfehmit? Donc kul yiwen kan anda i s-yekteb uɣrum-is. Ass-agini yewweḍ-d lweqt anida newwi-yawen-d quelque chose, nebɣa ad wen-d-nawi, nebɣa ad ken-nɛiwen, ɛiwnet-aɣ ad ken-nɛiwen. Dagini Iṛumyen, dagi di Fransa. Ad truḥeḍ ar l'assistante sociale, neɣ ad truḥeḍ ar je ne sais pas qui, ad truḥeḍ ad s-thedreḍ, ad s-tiniḍ nekkini ttqellibeɣ ar lxedma, ad k-yini, est-ce que tqelbeḍ yakan keččini? Efk-iyi-d la preuve belli tqelbeḍ. Ad s-tiniḍ bɣiɣ ad ketbeɣ lkurya, ad k-yini, est-ce que txedmeḍ-iyi-d un brouillon bac nekk ad k-tkurijiɣ? Parce que ad k-inin, ma tebɣiḍ ad k-ɛawneɣ, ɛiwen iman-ik. Donc, a Leqbayel, ass-agi ad wen-d-iniɣ di tmurt, mačči d aɛayer ad ken-ɛayreɣ, ni quoi que ce soit, Allah ɣaleb, lehlak iruḥ-d, iruḥ-d, Allah ɣaleb, ass-agi tettwaṭṭfem s corona-agi, aṭas n lɛibad i yettmmaten, les statistiques i d-ttaken, c'est faux, llan wid i yemmuten kter, aṭas i yettmmaten, qqaren ttmmaten 10, 20, alors que ttmmaten 100, 200. Est-ce que tarwiḥt-nwen ur ken-teɛni ara? Ma d agla tarwiḥt-nwen ur ken-teɛni ara, d acu i ken-iɛnan? D iṣurdiyen? D acu ara txedmem s iṣurdiyen? Atan ass-agi ad wen-d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad wen-ten-id-nefk. Tesɛam l'oxygène deg tmurt? Ulac l'oxygène di tmurt. Donc ma nceyyeɛ-awen-d iṣurdiyen, acu ara txedmem i l'oxygène? Ansi ara d-tawim l'oxygène? Ya wladi, tazmert-nwen d kunwi teɛna, dderya-nwen d kunwi teɛna, lxalat-nwen d kunwi teɛna. Nekkni ass-agi qqareɣ-awen-d aṭas n lɛibad nekk yessneɣ, anida bɣan. Yiwen yebɣa ad iceyyeɛ carrément le matériel, les dentistes yebɣa ad t-iceyyeɛ ar tmurt. Ur yufi ara amek ara t-iceyyeɛ, ur yufi ara, axaṭer llan Leqbayel i yesɛan le pouvoir dinna deg tmurt, ggumman ad ɣ-ɛiwnen. Tfehmit? C'est pour ça wen-d-qqareɣ nekk ussan iɛeddan, ass-agi Aqbayli ur yeẓri ara d acu ara yebɣa. Ass-agi yettqellib l'oxygène, lukan tɛawnem iḍelli, ass-agi ur tettawḍem ara ɣer dinna. Ass-agi Aqbayli yuḥwaǧ les prothèses i les handicapés, anida ixeddem la quête bac ad iruḥ ad d-yawi iṣurdiyen, anida xaṭi. Xaṭi, ilaq d iṣurdiyen kan i tebɣam. Ya wladi, ya wladi, ya wladi, lukan tḥercem, lukan tḥercem. Inna-k yiwen umeddakel-iw. Inna-k, nniɣ-as nhedder akka, inna-k tenniḍ-iyi-d tikkelt iɛeddan belli il y a un moyen amek ara d-nawi iṣurdiyen deg lḥukuma. Nniɣ-as oui, il y a un moyen qui est très simple. N'importe qui yezmer ad t-ixdem. Yenna-d amek akkagi? Nniɣ-as a lukan chaque Aqbayli, nniɣ-as acḥal i nesɛa, 2 millions, 3 millions Leqbayel i nesɛa di tmurt. Nniɣ-as chaque 10 medden ad xedmen une association. Ad xedmen une association culturelle. Culturelle. Wa ad yettwenniɛ iberdan, wa l'association ad teẓẓun tizemrin, wa d l'association ad ttɛawanen imeɣban, et cetera. Lḥukuma, tant que ur tettucim ara la politique, tant que ad wen-tefk iṣurdiyen. Acuɣer ur tettprofitim ara deg wannect-agini? Nniɣ-as i wagini, nniɣ-as ad iḥḍer lweqt anida Aqbayli ad d-ɣlin iṣurdiyen deg igenni, ur ḥṣiɣ ara ad ten-ijmeɛ deg lqaɛa, ad t-iqerḥ weɛrur-is. Ḥaca ma iruḥ-d yiwen ad d-irbeɛ iṣurdiyen, ten-id-iger lǧib, as-yini atan greɣ-ak-d iṣurdiyen a lǧib. Tfehmem-iyi-d? Donc ass-agini xemmet ciṭuḥ, ruḥet txedmem des associations. Ruḥ ldit des associations, ruḥ ṭelbet iṣurdiyen. Ass-agi nekk ssneɣ lɛibad i yesɛan des associations deg tmurt, anida xeddmen f la culture, anida llan lɛibad, anida lwali, en gros, yenna-yasen, tebɣam ad txedmem village kabyle, nekk ad wen-d-fkeɣ iṣurdiyen, ruḥet ad txedmem. Est-ce que yettwaxdem? Ẓriɣ ara ma yettwaxdem neɣ ur yettwaxdem ara. Et donc, init-iyi-d ay Uqbayli, ass-agi d acu i yebɣa. Ass-agini, j'ai vu quelque chose i yi-iɛeǧben mliḥ mliḥ, anida di la Bastille, rran un hommage i wid merra i ikecmen ar lḥebs. Xedmen-asen-d les photos, xedmen-d ismawen-nsen, hedren-d fell-asen. C'est un très bon geste, je les remercie beaucoup. Sauf que, xedmeɣ-awen-d nekk une publication tikkelt iɛeddan, anida llan kra n lɛibad heddren-d, mačči, je vous remercie beaucoup, vous avez commenté, tesɛam lkuraj, txedmem-d un commentaire. Mais ḥseb ya Rebbi, truḥem-d ad txedmem un commentaire parce que yenna-yak yiwen, tu délires, tu dis n'importe quoi. D'accord. Ad wen-d-ḥkuɣ une histoire uqbel ad awḍeɣ ar n'importe quoi. Cfiɣ-d asmi lliɣ di tmurt, nxeddem di yiwet l'entreprise, nella deg rebɛa yid-neɣ. Yella yiwen d ameqqran gar-aneɣ, nettqadar-it mliḥ mliḥ. Yeqrib ad yeffeɣ à la retraite, netteddu yid-s. Amek i ɣ-ixeddem? À chaque fois ara nruḥ, par exemple, ad s-nexdem yiwen n lxedma, ad aɣ-icečč s fḍar-nneɣ. Donc, tikkelt ad xedmen aksum, tikkelt ad xedmen timellalin, tikkelt, deg lweqt-nni nenḥaf, ur nesɛi ara ula d, ur nesɛi ara. Donc, mi ara d-xedmen akka ciṭuḥ teqṭiṭ-agi, teffeɣ leɛqel ad nečč. Winna ifaq-aɣ. Nekki personnellement ur yi-ifaq ara. Ifaq msakit yimdukalen-inu. Anida yeqqar-asen i bab n uxxam-nni, as-yini, ah, ḥeqq Rebbi, ass-agi txedmeḍ-d aksum. Malheureusement, c'est que widak-agi d-iddan akid, ur setten ara aksum. Ala kun ad ččen ad t-id-rren. Sɛan lehlak taɛebbuḍt. Widak-nni msakit nneḥcamen, d acu i xedmen? Ur setten ara lmakla-nni, ur setten ara aksum-nni. Et pourtant bɣan ad ččen. Yiwet n tikkelt ddiɣ yid-sen nekkini, anida xedmen-d akka daɣen aksum, cfiɣ-d d abucri i wid nexdem, c'est un boucher, ixdem-aɣ-d i win nexdem lxedma, bɣiɣ ara d-iniɣ d acu-t, parce que bɣiɣ ara ad ɛelmen medden. Anida lɛebd-nni yekker-d, yexdem akka, ini-as, ah, laɛat ass-agi txedmeḍ akka d les côtes-agi akkit, ini-as ar d lɛali-tent, d acu kan aqcic-agi ur t-isett ara. Nniɣ-as hder kan f yiman-ik, ur hedder ara f yelli nekkini. Deg leɛmer tenniɣ-ak belli ur setteɣ ara aksum, acuɣer ara s-tiniḍ i wagi ur setteɣ ara nekk aksum? Tebɣiḍ ad teččeḍ, ɛeddi ad teččeḍ, tebɣiḍ ara teččeḍ, ur sett ara. Nniɣ-as, c'est pas parce que txeddmeḍ i wiyaḍ akkenni ay s-txedmeḍ i nekkini. I wacu wen-d-wwiɣ l'histoire-agi a wladi? Wwiɣ-awen-tt-id l'histoire parce que xedmeɣ-awen-d une publication. Anida, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Ass-agi nekkini, je dis des choses, mais j'ai l'impression, ccɣel am akkenni, ayen i d-qqareɣ, ad ikcem ssaɛa, ad yeffeɣ sagi. Mais que je m'en fous. Nekk la conscience-inu, la conscience-inu, nekk a wladi. Nekkini, une fois tella lḥaǧa deg uqerruy-iw, nekk ad awen-tt-id-iniɣ, tebɣam ad tt-tebɛem, tebɛet-tt. Ur tebɣim ara ad tt-tebɛem, azekka ma yella tḥeṣrem ur d-tuɣalet ara. Ur d-tuɣalet ara ɣur-i ad teqqarem acuɣer. Fkiɣ-awen-d merra les vidéos, merra i ilaqen, hedreɣ-awen-d di kullec. Ad d-uɣaleɣ même, acuɣer i kecmeɣ ar la politique-agi, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer i kecmeɣ. Avant ad d-leḥqeɣ ar dagini, xedmeɣ-d une publication anida s-nniɣ, est-ce que widak i yellan akka di lḥebs, est-ce que ad qeblen inselmen neɣ les hirakistes ad ruḥen ad xedmen la marche bac ad d-ffɣen di lḥebs? Wid ikecmen ar lḥebs ur d-répondin ara. Imawlan n wid ikecmen ar lḥebs ur d-répondin ara. I d-répondin d lɛibad i yellan di berra ur kecmen ara lḥebs. Avant ad kemmleɣ l'histoire-agi, ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-inu anida nekk i kecmeɣ ar lḥebs. Kecmeɣ ar lḥebs dans les années 90, anida nexdem la manifestation, anida ṭṭfen-aɣ la police, wwin-aɣ dinna deg Uqbu, anida rtaɛen-aɣ, anida cemmten-aɣ, anida ulac d acu ur ɣ-xdimen ara. Akken ttḥelliɣ deg Rebbi, neqqar-as, ya Rebbi, deg leɛnaya-k, anwa ara ɣ-d-igren, anwa ara d-iger Rebbi lmumen, ad aɣ-d-issufeɣ sagi, parce que wten-aɣ. Nesɛedda-d lḥebs dinna. Anida yiwen upulis meskin, lukan ad cfuɣ fell-as ass-agi-nni, ad ruḥeɣ ad t-ssudneɣ deg uqerruy. Iqqar-d, "Semḥet-iyi, semḥet-iyi, semḥet-iyi, ur bɣiɣ ara annect-a, semḥet-iyi, ur bɣiɣ ara annect-a." Alors que yella yiwen upulis nniḍen, anida netta i ɣ-ikkaten. Ad d-iɛeddi yessen-iyi akkagi waḥed deg 10 yid-neɣ, ad ɣ-ifk akkagi aserfiq, ad d-yini, ini-d, ini-d nekk d mmi-s n yir tameṭṭut. Ma ur s-d-tenniḍ ara, ad ɣ-iceqqer. ad d-iɛedda ɣer iceqqer, ad yuɣal ɣer iceqqer, ad yuɣal ɣer iceqqer, ini-k aḥeqq Rebbi ur ken-ǧǧiɣ tranquille, ḥaca ma tennam-tt-id merra. Tfehmem-iyi-d? Anida cfiɣ-d am ass-agi-nni, yiwen n umeqcic meskin iserreḥ-as i waman n tasa ddaw-as. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, ass-agi-nni, ma d agla, nenna-d, parce que le plus important, le plus important ass-agi-nni di tmurt, c'est que wid i yellan di tmurt ilaq ad kecmen. Les gens meurent dans les hôpitaux par asphyxie que par Covid. Ma tkemmel akka, Iman, ad uɣaleɣ ɣer dinna, Iman. Je sais, ad uɣaleɣ ɣer dinna, mais ad fakeɣ juste tagi kan parce qu'elle est très importante. Ass-agi-nni, nniɣ-awen-d, ad yili lɛebd daxel deg uxxam-is, anida d warraw-is, ad iḥku d warraw-is, ad ičč d warraw-is, ad iqqim d warraw-is, ad ruḥen ad gnen, ad ten-yawi, ad ten-irfed, ad ten-iger ar wusu, ad sen-d-iḥku l'histoire, ad sen-d-iḥku taḥkayt, wa ten-isgen, wa ten-issuden, wa ten-isgen, wa ad iruḥ ad idgen d tmeṭṭut-is, wa ad ḥkun f azekka-nni d acu ara xedmen, akk, et cetera. Alors que win i yellan akken di lḥebs, la gar rebɛa leḥyuḍ, anida yesɛa ṭṭaq akkagi-nni, d les barreaux, ad d-iṭṭalay akkagi, ad d-isfuḥ rriḥa n berra, alors que ibeccic-nnes zdaxel, ḥaca-twen akk, et cetera. Anida ur iẓerr ara imawlan-is, anida ur iẓerr ara dderya-is, anida ur sen-iḥekka ara tiqsiḍin uqbel ad gnen, anida ur ten-id-iḥerres ara ar ɣur-s, anida ur ten-issudun ara, anida ur yettɣal ara ar tmeṭṭut-is bac ad ḥkun d acu ara xedmen azekka-nni, parce que daxel lḥebs i yella. Nniɣ-d acuɣer, nniɣ-d, a wi yufan, ad d-ddun wigi merra yid-neɣ, wid i yettẓallan, neɣ wid, je ne sais pas, bac ad d-nessufeɣ wigi. Kkren-d wid i yellan akken daxel uṣalun d dderya-nsen, nnan-d, a monsieur, nnan-d, nekkni ur neḥwaǧ ara inselmen, ur neḥwaǧ ara les hirakistes, imi kecmen ar dinna, parce que zemren i yiman-nsen. Tagi ur tt-fhimeɣ ara. Smeḥt-iyi, tagi ur tt-fhimeɣ ara. J'aimerais bien ad tt-fehmeɣ. Win i yesɛan, ifehhem-itt, isfehem-iyi-tt-id. Parce que nekk ur tt-fhimeɣ ara. Nekki j'aimerais bien ass-agi-nni tameṭṭut n win ikecmen akken ar lḥebs ad d-tehder. J'aimerais bien dderya-nni n wid ikecmen akken ar lḥebs ad d-hedren. J'aimerais bien ayetma-s n win ikecmen akken ar lḥebs ad d-hedren. J'aimerais bien tamɣart-nni meskint ur yezmiren akken ad truḥ ad tẓer mmi-s parce que ugaden. J'aimerais bien tin ad d-tehder. Ad d-inin ass-agi, j'aimerais bien wid i yellan akken di lḥebs ad d-hedren ass-agi, ad d-inin ur nebɣi ara inselmen-agi, ur nebɣi ara les hirakistes ad ddun yid-neɣ bac ad ɣ-d-ssufɣen di lḥebs. Ass-agi-nni, lḥukuma tessufeɣ-d 13 000 personnes. Ur d-ddin ara widak-nni-nneɣ. Ur d-ddin ara. D acu i ixedmen à peu près, à votre avis? D acu i yeḍran? D acu i yeḍran bac tessufɣeḍ 13 000 personnes, widak-nni ur d-ffiɣen ara? Wi yeddan fell-asen, wi ur yeddin ara fell-asen? Acuɣer i ten-id-ssufɣen? Tagi nekk ur keččmeɣ ara deg les détails, tagi a wladi. Tfehmem-iyi-d? Et donc, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, faut pas décider pour les autres. Ur ttdisidit ara i wiyaḍ. Yiwen yekcem ar lḥebs. Kecmeɣ ar lḥebs, akka i ttḥellileɣ deg Rebbi, qqareɣ-as ad yi-d-ifk Rebbi lmumen, ad yi-d-issufeɣ sagi. Ur neẓri ara d acu i sen-iḍerrun daxel lḥebs. Ur neẓri ara ma ttmawten neɣ kksen sser fell-asen. Ur neẓri ara. Ur neẓri ara ass-agi win i yellan akken di lḥebs, ma d agla vraiment yesɛa lɛeqliya-nni, anda ara d-yini akkenni, nekk ur yuḥwaǧeɣ ara inselmen-agi, nekk ur yuḥwaǧeɣ ara wayen, yuḥwaǧeɣ ara wagi-nni. Ini-as a baba wten-aɣ, ini-as a mi ɛeqlen, exactement i d-nnan, i d-nnan. Donc ass-agi-nni, c'est vraiment, ur ẓriɣ ara anda tetteddu. Juste, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer tagi imuḍan-agi, l'oxygène-agi akk, et cetera, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ juste une histoire. Asmi i kumaṣiɣ nekkini xeddmeɣ la psychologie du comportement, ṭalayeɣ tamurt n Leqbayel, nesɛa des psychologues, mais msakit la ɣer ur zmiren ara ad d-hedren, parce que ttaggaden widak-nni d-iṭeyyaḥen akken, widak-nni d-isexṣaren akken, widak-nni d-isneɛɛiren akken. Nekkini asmi décidiɣ, kumaṣiɣ xeddmeɣ ɣef la psychologie, llan lɛibad ttneɛɛiren-iyi, llan lɛibad ssexṣaren-iyi-d, llan ṣḥab n tmurt-iw, ṣḥab n tmurt-iw akk, ya taddart-iw, anida cfiɣ-d yiwen yessexṣer-iyi-d, anida asmi yella d amecṭuḥ, d-iɛeddi f la crèmerie n Si Lḥusin, ad t-ṭalin akka msakit, parce que baba-tsen ur yesɛi ara deg lweqt-nni, les problèmes, et cetera. Ad ten-awiɣ ar la crème n Si Lḥusin, ruḥeɣ-asen-d akka la crème ad ččen msakit. Ass-agi meqqer-d yettu, ass-agi yettneɛɛir-iyi. Tfehmem-iyi-d a wladi? Et donc, asmi kumaṣiɣ xeddmeɣ la psychologie-agi, llan lɛibad ttruḥun ttneɛɛiren-iyi. Et donc, la psychologie du comportement tetteddu quand même de la politique. Et donc, nniɣ-as nekkini ad ceɣleɣ nekki d wid i ḥemmleɣ, ad ceɣleɣ d imawlan-iw, ad ceɣleɣ d Leqbayel, mais pusin-iyi kecmeɣ ɣer la politique. Asmi ara kecmeɣ ɣer la politique, ad d-ruḥen lɛibad ad yi-d-qqaren leɛnaya-k a Monsieur Ferkal, kečč qqim kan deg la psychologie, nuḥwaǧ lɛibad, des psychologues, et cetera. Qqareɣ-as a wladi, qqareɣ-as ma tebɣam, mačči nekk i wara d-inim qqim di la psychologie, nekk ilaq ad d-hedreɣ f lɛibad-nni, parce que ma tecfam, f acu i d-kumaṣiɣ, kumaṣiɣ-d f lɛibad i d-iqqaren, i qqareɣ, ma tecfam, qqareɣ-awen-d lɛibad-agi d-iṭeyyaḥen akka, d nutni, sefhameɣ-awen-d. Sfehmeɣ-awen-d les paranoïaques, sfehmeɣ-awen-d les pervers narcissiques, sfehmeɣ-awen-d les manipulateurs, fagi fi d-heddreɣ. Umbeɛd asmi yuɣalen, qqaren-iyi-d leɛnaya-k, kemmel-aɣ-d kan deg la psychologie, nḥemmel ayen i txeddmeḍ. Nniɣ-asen leɛnaya-nwen ihi, de votre côté, ɛasset widak i yi-d-issexṣaren akka, parce que nekk sɛiɣ imawlan-iw i yi-ttabaɛen. Nniɣ-as ɛasset-ten, nniɣ-as a gma ɛziz, ḥebset-ten, ḥebset-ten, bloquit-ten, neɣ je ne sais pas quoi. Nnan d'accord, wallah ma iɛawed ad k-d-issexṣer yiwen. Nniɣ-asen d'accord. Uɣaleɣ ma tecfam heddreɣ-awen-d, ansi d-ikka lḥenni, ansi d-ikka usrewrew, ansi d-ikka uyennat. Llan lɛibad ttruḥun-d, qqaren-iyi-d keččini lɛibad kecmen lḥebs, kečč ad theddreḍ ɣef usrewrew akked wurḍan. Qqareɣ-asen a wladi, kul yiwen kan yesɛa cceɛs. Nekk ṭṭalayeɣ deg lɛibad-nni, ay yi-d-innan akken dayen c'est fini, ma ɛac yiwen ad k-d-yini lḥaǧa, nekk ttrajuɣ melmi ara d-ruḥen ɣur-i, ay yi-d-inin a monsieur Ferkan, t'inquiète pas, wagi ad t-nbloki, wagi ad t-nbloki. Ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna. Umbeɛd kecmeɣ-asen daɣen la politique, tura daɣen uɣalen-d. Uɣalen daɣen qqaren-ak leɛnaya-k, xaṭi, t'inquiète pas, tura ten-blokiɣ, fkiɣ-d la capture d'écran. Nniɣ-as ur sɛim ara, wen-d-fkeɣ la capture d'écran, mačči en message privé i d-ttruḥun ar ɣur-i, atnad les commentaires, ruḥ ad ten-teẓrem, suflu-ina, ruḥ ad ten-teẓrem. Tfehmit? Ruḥ ad teẓrem weḥd-nwen deg les commentaires. Mačči ḥaca ma xedmeɣ-awen-d la capture d'écran. Donc ass-agi daɣen uɣal-d leɛnaya-k, uɣal kan à la psychologie, tixer i la politique. Est-ce que tura d tiqemca n tuffra ara netturar? Est-ce que tura nekk ad ruḥen ɣur-i ad yi-d-inin leɛnaya-k tixer i la politique, xedmeɣ-d la psychologie? Ad sen-kumaṣi la psychologie, ad ruḥen ad yi-ttɛayaren, ad yi-ttnaɛilen. Umbeɛd mecki ara d-dewreɣ fell-asen, i d-qqaren semḥeɣ dayen, ma ɛac la prochaine fois dayen, et cetera. Nekk ur ẓriɣ ara nekkini xeddmeɣ-d la psychologie du comportement, anida Leqbayel-nneɣ ttruḥun ttblokin-iyi. Ay yi-d-qqaren, awa xaṭi d lḥukuma i k-iblokin, awa d wihin, awa d wihin. Ala, ala, d lḥukuma-nneɣ i yettblokiyen nekkini. Donc acuɣer ur ttblokin ara wiyaḍ merra? Lla wid i yesnɛilen lḥukuma ur ten-blokin ara. Acuɣer nekk ay yi-blokin? Acuɣer? Parce que nekk ad ruḥeɣ ad wteɣ f uqbayli, ad ruḥeɣ ad wteɣ f win i yi-d-yewten. Nekk ma yenɛel-iyi-d yiwen ad d-hedreɣ fell-as. Ma yewwet-iyi-d yiwen nekk ad d-hedreɣ fell-as. Ass-agi-nni nefka-awen-d une publication di la page n Achille, anda wen-d-nniɣ, fket-iyi-d les sportifs i yellan di tmurt. Ya Rebbi, ma llan 10 medden i d-iruḥen fkan-iyi-d ismawen. Anda llan wiyaḍ? Anda llan? Nniɣ-as, nekk i win i d-iruḥen ar ɣur-i, aqcic-agi d lɛebd lɛali, anida nniɣ-as? Nniɣ-as, ihuh. Nniɣ-as, comment se fait-il que ay yi-d-teqqarem, leɛnaya-k uɣal la psychologie, mais d'un autre côté, ay yi-ttceyyiɛem medden? Mačči d nekk ara k-d-yefken la capture d'écran, je suis désolé, mačči d nekk. Ruḥ ad s-taliḍ, ruḥ bloquer-ten kečči. Donc tura ad d-nuɣal tura ar l'oxygène-agi di tmurt, nekk j'aimerais bien, j'aimerais bien ass-agi-nni, nesɛa des médecins, nesɛa des professionnels, nesɛa lɛibad, nesɛa, oui, ad ɣ-d-inin amek ara nexdem. Nekki personnellement, je ne sais pas. À part nekki ad wen-d-ɣreɣ, ad wen-d-iniɣ leɛnaya-nwen, wallah ma ẓriɣ même pas amek ara wen-d-xedmeɣ live bac ad wen-d-hedreɣ ɣef l'oxygène-agi-nni. Ur ẓriɣ ara même pas l'oxygène-agi ad wen-yettrespirin neɣ d acu. Et donc, ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ ttmaten di tmurt, ur neɛlim ara belli ttmaten. Ass-agi-nni aṭas n lɛibad i yettmaten di tmurt s lcovid-agi-nni, ur neẓri ara même pas i yettmaten. Ussan-agi ceyyɛen-iyi-d iḍelli, ceyyɛen-iyi-d une publication, anida xedmen-d, ariḍa yiwet la publication nniḍen, anida qqaren-ak la peste tuɣal-d ar Lezzayer. C'est grave. Ce qui veut dire, lɣaci ugaden déjà ad mmten deg lcovid, ur ẓriɣ ara anwa i d-issufɣen la rumeur-agi-nni, anida yenna-yak belli la peste ad d-tuɣal ar tmurt, yerna Leqbayel-nneɣ spartajin. D acu i yi-nɣan nekkini? Ya wladi, nesɛa ṭṭebba, nesɛa ṭṭebba, yella Mexluf Rabḥi, ceyyɛet-as-d message, yella Rafiq Ben Yidir, ceyyɛet-as message, init-as ma d ṣṣeḥ. Wigi kan nekk i ssneɣ, je suis sûr belli llan les médecins nniḍen, uqbel ad spartajim une publication, uqbel ad spartajim n'importe quoi, ruḥ ẓret des professionnels. Mačči d lxir i teččurem bac ad truḥem ad spartajim n'importe quoi. Ma deg lrebɛaḍ, ma deg lrebɛaḍ yebɣa ad ken-ifak s lxuf, ad ken-ifak s lxuf. Qqareɣ-awen tella tmeṭṭut i yettɛicen di lgouvernement, tettɛic di lgouvernement, mačči d Iɛraben i tt-yerran mucaɛet, d Leqbayel-nneɣ. D Leqbayel-nneɣ i tt-yettpartajiyen, ça veut dire d nekkni i yettpartajiyen lhemm i yiqerray-nneɣ. Ass-agi-nni, mačči d nekki kan, c'est un exemple i wen-d-ttakeɣ. Ass-agi nekk ttakeɣ-awen des informations, deg wayen yelhan ur yettpartajin ara, akken i s-spartajin i tin i yettnaɛilen Leqbayel. Acuɣer? Parce que, ayaw kan ad teẓram, atan tnaɛel Leqbayel. Léon, c'est un chanteur kabyle. Anida ttnaɛilen-t medden, iǧǧa nnaɛel-nni. Ini-as tixer i nnaɛel. D nnaɛel-nni lɣaci, d winna i t-irefden, yuɣal ass-agi-nni, il est très connu. Et donc, ass-agi-nni tura ad d-nuɣal lehlak-agi n lcovid di tmurt. Ass-agi-nni, je me pose la question, amek i newweḍ ar da? Leqbayel i llan di tmurt anida iḍelli, vous étiez des exemples. Vous étiez un exemple anida même Iṛumyen xelɛen. Iṛumyen iffeɣ-iten leɛqel amek i tellam tedduklem. Amek i txedmem merra, amek i teblukim les quartiers, amek i ttɣiman lɣaci deg yexxamen-nsen, amek lɛibad i dduklen, ttawin-d ssmid, ttawin-d lxeḍra, ttawin-d lfakya, ttawin-d kullec, ttawin-d, ttɛawanen lɣaci, amek i tedduklem? Init-iyi-d amek i tlacim. Init-iyi-d à partir de quel moment i tlacim. Nekk ẓriɣ. Ẓriɣ à partir de quel moment i tlacim. Ẓriɣ acuɣer i tlacim l'affaire. Mais ur tt-id-qqareɣ ara parce que d kunwi i yeɛna waluf. Ass-agi nekni, ayen yellan, nezmer ad awen-t-id-nexdem. Mais ma d agla ur ɣ-tɛawnem ara, ur nezmir ara ad ken-nɛiwen nekni. Ma d agla ur tḥudarem iman-nwen, ur nezmir ara ad nexdem rien du tout bac ad ken-nḥader nekni. Ass-agi-ni, Leqbayel-nneɣ, nekki asmi lliɣ d amecṭuḥ, la ur ad awen-skaddbeɣ, anida qqareɣ-as ma tewwet-iyi ṭumubil, ttḥesbeɣ iman-iw ccɣel n Superman. Superman, i tewwet ṭumubil, ur yi-ttaɣ kra. Anida ad ḍeggreɣ iman-iw deg lqermud, lqaɛa, ur yi-ttaɣ kra. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-ni Leqbayel-nneɣ, est-ce que ḥesben iman-nsen d les Superman? Ass-agi-ni, imi yuɣalen ur ssizdigen ara, mi yuɣalen ur ssiriden ara, amek i s-qqaren, s l'eau de javel, ur ttdizinfiktin ara. Ass-agi-ni, imi deg la ttserriḥen ṭumubil, ttɛeddayen akken i sen-iɛeǧben. Ass-agi-ni, mi ruḥ xedmen timeɣriwin, ass-agi ttruḥun à les fêtes, ttruḥun ceṭṭḥen akk, et cetera. Ha-tent-a d les conséquences, a wladi. Fket-iyi-d à partir de quel moment i tlacim l'affaire. Init-iyi-d tura, nekkni aql-aɣ di lɣerba, init-iyi-d amek i nezmer ad wen-d-nesɛeddi l'oxygène. Ass-agi, ass-nni ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad wen-d-nejmeɛ iṣurdiyen. Anda ara d-taɣem l'oxygène? Ulac. Anida ṭṭbib-nni tikkelt iɛeddan iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-yi-d tu dis n'importe quoi, llan les vaccins, yella kullec di tmurt. Ass-agi ulac l'oxygène. Tfehmem-iyi-d a wladi? Smeḥt-iyi ma d agla ur wen-ttrépondiɣ ara. Merci beaucoup. Merci beaucoup wid yettabaɛen, merci beaucoup wid yettpartajiyen, merci beaucoup. Ass-agi-ni, j'aimerais bien, j'aimerais bien nnif a Leqbayel, nnif, nnif, ad txedmem ayen i wen-d-nniɣ. Ruḥ awit-d des médecins, ṭṭebbat, awit-ten-id les maisons de jeunes, awit-ten-id, je ne sais pas, krut igarajen, neɣ je ne sais pas quoi, awit-d ṭṭebbat, a wen-d-hedren f les maladies, awit-d les avocats, a wen-d-hedren f les lois, awit-d, je ne sais pas quoi, un menuisier, a wen-isseḥfeḍ amek ara tbrikulim daxel deg uxxam. Ur ilaq ara ad teqqimem à ne rien faire. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, mačči d akrah i ken-kerheɣ, mačči d aḥqar i ken-ḥeqreɣ. Nekkini, i yi-nɣan imi ara yi-d-iqqar yiwen, lḥukuma ur yi-d-tefki ara. Lḥukuma ur k-tefki ara, i umbeɛd, xdem s yiman-ik. Qqareɣ-awen-d ad txedmem l'association, chaque ad ixdem l'association, ad iṭleb. Ad s-yini nekkini, xedmeɣ l'association. Lḥukuma ur d-tettak ara iṣurdiyen bac ad tebnuḍ, bac ad truḥeḍ ad teẓẓuḍ tizemrin. Ad wen-d-tefk. Ad wen-d-tefk. Il y a un groupe i ixeddmen la politique, ǧǧet-ten ad xedmen la politique. Il y a un groupe ur ilaq ara ad tucin la politique, ur s-tuciɣ la politique. Nekkini ur ilaq ara ad tuciɣ la politique. Parce que ma tuciɣ la politique, je dis des choses ur ilaq ara ad d-iniɣ. Tfehmit? Nekk, j'aimerais bien kan yi-ǧǧen lɣaci tranquille. J'aimerais bien widak-nni d-ittruḥun, yettseqsan deg lehḍra, yettnaɛen. J'aimerais bien ad ruḥen ad neɛlen anda nniḍen. Mačči d nekkini d aɛdaw-nsen. Nekki mačči d aɛdaw-nwen, nekk a Leqbayel. Nekkini, ttakeɣ-awen-d ayen umi zemreɣ. Ttakeɣ-awen-d nekki les informations. Ttakeɣ-awen-d ayen i sɛiɣ dagi deg uqerruy-iw. Ttakeɣ-awen-d ayen i ɣriɣ. Ttakeɣ-awen-d ayen i ɛaceɣ. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, ruḥeɣ une semaine en vacances. Ruḥeɣ une semaine en vacances à le sud, anida merra ttprofitiyen merra deg les karaokés, la plage, et cetera. Ẓran d acu i xedmeɣ nekki? Wellah, wellah, a wladi, ur wen-ttskaddbeɣ awal, wellah, a wladi, ar ṭṭfeɣ en charge waḥid une dizaine d'animateurs, une dizaine d'animateurs, anida ça va pas, anida sɛan des problèmes, anida sɛan lxuf, anida sɛan kullec, kkseɣ-asen kullec. En 2, 3 heures, kkseɣ-asen kullec. Parce que bɣan, parce que ḥwaǧen. Llan lɛibad, ils ont consulté des psychologues dagi pendant 3 ans, 4 ans, Allah ɣaleb. Ur zmiren ara, Allah ɣaleb. Wellah, a wladi, zemreɣ ad wen-d-xedmeɣ des témoignages, anida ad wen-d-xedmeɣ des captures d'écran, lɛibad i d-yennan merci beaucoup, ad wen-d-xedmeɣ les captures d'écran. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-ni, ayen i ttelḥaqeɣ i Urumi, j'aimerais bien ad t-id-leḥqeɣ daɣen i Uqbayli. D acu Arumi yeqqar-iyi-d merci, Aqbayli yettnaɛel-iyi. Donc, ass-agi-ni, ma d agla tneɛlem-aɣ, malgré tneɛlem-aɣ, iḥseb-iyi Rebbi nekkini, uɣaleɣ ccɣel n rrxis. Plus ay yi-ttessexṣaren medden, plus ad ten-ttɛawaneɣ medden. Plus ay yi-ttnaɛilen medden, plus ad ttɛawaneɣ medden. Acuɣer? Parce que tout simplement, llan lɛibad ur méritin ara msakit. Ur méritin ara ad ḥebseɣ les lives-agi, xeddmeɣ akka, ruḥ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Tfehmem-iyi-d? Anida ussan iɛeddan, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les lives s tefransist, parce que ttɛiceɣ di Fransa, sɛiɣ l'association di Fransa, yerna yelli daɣen ilaq ad ten-xedmeɣ s tefransist akken ad ten-tefhem wayen i d-qqareɣ nekki, parce que fell-as i d-heddreɣ. Ass-agi-nni, j'ai sacrifié annect-agi merra bac ad wen-d-hedreɣ, bac ad wen-d-fkeɣ i kenwi. Ass-agi-nni, ad inin lɛibad ad ttruḥun ad yi-d-ttnaɛlen, ad ttruḥun lɛibad ad yi-d-ssexṣaren. Ad ttruḥun lɛibad, anida yiwen yekteb-iyi-d, ini-ak, ḥacakum, ini-ak d iẓẓan. Nniɣ-as bientôt, la ḥaca wid i k-d-iqqimen ad teččeḍ. Nniɣ-as bon appétit. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est ça le plus grave. Ass-agi-nni di la Kabylie, ass-agi-nni txuṣ la conscience. Il y a aucun i yesɛan une conscience. Lukan tesɛam la conscience, ilaq ass-agi ad tḥadrem iman-nwen. Ilaq ass-agi-nni ad tilim bien, ad tilim, ad tḥadrem ixxamen-nwen, ad tḥadrem dderya-nwen, ad tḥadrem kullec. Ass-agi le Covid-agi-nni neẓra di tmurt. Teqqarem-t-id kunwi kullec. Teqqarem-t-id kunwi kul ass, anda d-teqqarem, a wladi, teqqarem-d tamurt ur ɣ-tefki kra, lḥukuma ur ɣ-tefki kra. Lḥukuma ur tefki kra, kunwi terram teksim i yiman-nwen. Lḥukuma ur tefki ara l'oxygène, kunwi tetteffɣem ar berra mebla tikmamin, mebla rien du tout. Saboter ses compatriotes. Ini-ak aqbayli Oscar Aṭariq va critiquer les autres, jalouser, détruire, saboter ses compatriotes. Wallah ma fehmeɣ acu d-yenna aqbayli, mais je te respecte. Tfehmid? Donc, ass-agi-nni aqbayli kecmen beaucoup, beaucoup dans la politique. Aqcic, taqcict, tameṭṭut, aɣerda, amcic, kecmen akk deg la politique. C'est une bonne chose. Mais llan wid i ixeddmen la politique, ǧǧet-ten ad xedmen la politique. Dagi di Fransa, s-thedreḍ i wakini, je m'y connais rien en politique. Et pourtant, yeẓra, yessen, ma kini, je m'y connais rien en politique. Llan wid i ixeddmen la politique, ǧǧet-ten ad xedmen la politique. Mais llan kra nniḍen, ilaq ad tceɣlem d yiman-nwen, ilaq ad tceɣlem d ixxamen-nwen, ilaq ad tceɣlem d ugran. Ini-yi-d Ɛebdennur, ini-ak Ɛebdennur, yetta ixeddem di ṣṣeḥra. Ini-ak a Ṭariq, ini-ak wallah, ar chaque année, parce que ça fait des années i ixeddem dinna, ini-ak ṛṛmel, ini-ak il gagne du terrain. Yettruḥu-d, yettruḥu-d ar ɣur-neɣ. Ini-ak ass-agi-nni, tamurt n Leqbayel, ini-ak kulci yerɣa. Ini-ak zzan. Ssnen akk medden zzan, anda ttruḥun, amek i s-qqaren, cfiɣ-d wid i ixeddmen akk di Maswat, ttakren-d lmaderyat, ttakren-d akk et tout. Ini-ak zik-nni, à 5 mètres ur tezmireḍ ad teẓreḍ plus loin. Ini-ak ass-agi sur 500 mètres ad teẓreḍ. Ini-ak llan lɛibad i iruḥen gezmen tizemrin, llan kra nniḍen ruḥen sserɣen, et cetera. Ce qui veut dire, ini-d ass-agi-nni, ini-d ad k-d-fkeɣ 10, 15 ans, ini-ak ṣṣeḥra ad d-taweḍ ar tmurt n Leqbayel. C'est pas pour rien i tt-id-yenna. Tfehmid a wladi? Nekkini, je ne suis pas contre wid i ixeddmen la politique. Je ne suis pas contre personne. Nekki, je vois des choses, nekk ad awen-t-id-iniɣ. Le Covid, nehder-d yakan ussan iɛeddan, anida nniɣ-awen-d ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Le Covid, anida kra, mačči merra, kra qqaren, les immigrés, qqimet kan s corona-nwen. Anaɣ ur d-nruḥ ara. Yewweḍ-d ar dinna. Anida atan les Chinois ččan merra tamurt n Leqbayel. Neḍmer deg tmurt n Leqbayel, ansi d-ikka, ɛni, la base uvirus-agi ansi d-ikka? Mačči d nekk i t-id-ixedmen, mačči d nekk i wen-t-id-iwwin. Merci, ini-ak merci, docteur Ṭariq Giẓan. Yenna-d yal, ini-ak merci, docteur Ṭariq Giẓan. Ur ẓriɣ ara acu i d-yenna wagi, ma yella d anɛal i yi-inɛel neɣ d compliment, ur ẓriɣ ara d acu-t. Plus tu deviens public, plus tu reçois des éloges, n'oublie pas les critiques. Nekk les critiques ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Mi tuqiɛ lmeɛna, nekkini, je suis un homme public. Xedmeɣ le théâtre, xedmeɣ les films, xedmeɣ, tettɛeṭṭilem ara d-tafem un spot publicitaire, ddiɣ-d s zdaxel nekkini. Tfehmem-iyi-d, xedmeɣ la publicité, xedmeɣ kullec. Ɛni d annect-agi nekkini, neɣ nekkini, je ne suis pas sensible. Au contraire, nekkini, asmi commencé xedmeɣ les lives, ad wen-d-iniɣ amek i d-commencé tagi les lives-agi, la ma nniɣ-awen-d. Anida j'ai publié, bac ad kkseɣ, parce que nekkini je suis sensible. Prépariɣ-d iman-iw bac ad xedmeɣ des lives, anida ara yi-neɛlen medden, ur yi-yettqerḥ ara lḥal, ur yi-yettqerḥ ara. La base, nekkini xedmeɣ live sur l'éducation, sur la psychologie du comportement. Amek ara ɛiwden lɛibad ttṛebga i dderya-nsen, akk, et cetera. Bac ad ɛiwnen. Nekkini xedmeɣ-d une photo anida tamɣart tettkacabi ɣer tetteffaḥt. Il y a un artiste, yerna-yas quelque chose s Photoshop, tatteffaḥt-nni tettkacabi. Anida partagiɣ-t-id deg yiwen le groupe, anida neɛlen-iyi, plus de 200 personnes i yi-neɛlen. Au début, iqerḥ-iyi, au fur et à mesure, ittekkes-iyi. Ce qui veut dire, au fait, anida neɛlen-iyi, sseḥlan-iyi. Je le remercie beaucoup. À partir de là, commencé des lives. À partir de là, lɛibad ttneɛɛilen-iyi, anida ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Ay neɛɛel, as-iniɣ merci beaucoup. Ini-ak yiwen, ini-ak tu es une merde, nniɣ-as merci, ini-ak mebla lemzeyya. Yefreḥ, il est très content. Il est très content parce que irépond-iyi-d. Tura wagi, iḍ-agi, iḍ-nni, ad igen bien, ad as-yini ḥeqq Rebbi, ḥciɣ-as. Ur s-teḥciḍ ara, mmi-s n tmurt. Ur s-teḥciḍ ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Acu kan, merci. Acu kan, wagi ad t-blokiɣ ula d, acu kan ad blokiɣ juste wagi kan. Voilà. Voilà. Atan yettwabloki wagi. Deg ṣṣbeḥ iṭeyyeḥ deg lhedra, donc après ad ruḥeɣ ad s-kkseɣ wagi. Am wagi tura, init-iyi-d ya Rebbi tura ma mačči d aɣyul wagi hada. Ma mačči d aɣyul ḥacaku. Ma mačči d aɣyul wagi, Yann Yal-agi tura. Ruḥ ad twalim ta d acu-t. Anida heddreɣ-d f l'oxygène di tmurt, heddreɣ-d f lcovid, ak-iqqar ay aɣyul. D aɣyul, amek i tebɣiḍ? Yeɛni ya Rebbi, init-iyi-d tura wagini, init-iyi-d d acu ara wen-d-yawi tura wagi. D acu ara wen-d-yawi wagi? D acu ara wen-d-yawi? Hata d acu i ɣ-inɣan di tmurt a wladi. D annect-agi. Kra acu ara wen-d-iniɣ kan a wladi, ḍerba-agi l'oxygène, ẓriɣ ara, ẓriɣ ara. La seule chose i yezmer ad ixdem yiwen, ass-agi-nni ttwaliɣ les vidéos di tmurt anida llan lɣaci mazal-iten ar iḍ ur xeddmen ara tikmamin. Anida mazal lɣaci ar iḍ, mazal-iten ar iḍ deg lqahwi. Il y a pas de confinement di tmurt. Ulaḥ ḥedd le confinement. Est-ce que ça a été fait exprès? Non. Est-ce que wen-d-nnin ara à l'avance? Peut-être. Mi d kunwi. Ass-agi-nni aṭas i yeqqaren, llan, yiwen ixdem le vaccin yemmut. Axaṭer les seuls vaccins i d-xedmen tura, wid i d-wwin deg la Chine. Anida uqbel merra ur bɣan ara ad ten-xedmen. Les Algériens, la plupart merra ur bɣan ara ad xedmen les vaccins-nni. Anida ssufɣen des rumeurs, ass-agi-nni ffɣen-d les rumeurs anida llan tlata lɛibad mmuten parce que xedmen le vaccin-nni. Nekk j'aimerais bien, asmi helkeɣ nekki le covid, hedreɣ-awen-d, nniɣ-awen-d helkeɣ le covid, hatan d acu yeḍran, hatan d acu yeḍran, hatan d acu yeḍran. Nekk nniɣ-awen-t-id, d nekk. Mi ara d-iruḥ yiwen, c'est un bâtard a Ṭariq. Muḥend Ɛenqi, oui, c'est sûr et certain, mais maɛlic, tixras. Donc, ass-agi-nni, nekkini helkeɣ, nniɣ-awen-d. Mais ass-agi, y a trop de rumeurs i yettcirculiyen di tmurt n Leqbayel. Ak-inin, le vaccin-agi, izmer lḥal, nekk ass-agi llan des médecins, mu zmiren ad d-hedren, par exemple, msakit ttwaṭṭfen s le secret professionnel, neɣ ugaden f l'avenir-nsen, llan lɛibad i ixeddmen des lives, fket-aɣ-d des informations, nekkni ad tent-id-nini. Mais aṭbib deg tmurt ur yezmir ad iqqim ur d-ihedder ara. Ma iwala, amek i s-qqaren, le vaccin-agi diri-t, ad d-yini diri-t. Ma iwala le vaccin-agi d lɛali-t, ad d-yini d lɛali-t. Ma iwala une idée amek i nezmer, par exemple, nɛiwen lɣaci-agi-ni, par exemple, di tmurt, ad ten-nɛiwen. Tfehmem-iyi-d? D wagini i d le plus important. Sauf que nekkni ilḥeq-d lweqt ass-agi a wladi, anida qqareɣ-awen la culture de la peur et la culture de la haine, d snat-agi kan i nesɛa. Nettagad, nekreh medden. Nettagad, nekreh medden. C'est pour ça ass-agi wid i yellan di lḥebs ur nezmir ad ten-id-nessufeɣ parce que nugad lḥukuma. Nugad iǧadarmiyen. Et c'est normal, c'est normal i yugad yiwen. Lxuf yettaki iselka. Il y a le conscient et le subconscient. Le conscient, d ayen i mi zemreɣ ad xedmeɣ, le subconscient, d ayen i d-iqqaren, ḥader ad txedmeḍ ayagi, ḥader ayagi. Ugam iqqaren l'instinct. Et donc, Leqbayel-nneɣ ass-agi-nni, llan sɛan l'instinct. Anida msakit ugaden. Ugaden, zik-nni sɛan un leader i yeddan zdat-sen, ruḥen kecmen lḥebs, ass-agi nutni qqimen qqaren-as aju, ad nraju. Et donc, ass-agi-nni, Leqbayel ur zmiren ad ffɣen, Iɛraben ur ilaq ara ad sen-nɣer ad ddun yid-sen bac ad xedmen yid-neɣ, ha-tt-a. Mais pourquoi insulter son frère? C'est de la mèche gratuite, c'est un sujet très intéressant. Tanemmirt a Linda. Wallah, wallah, smeḥt-iyi kan. Donc, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara kan fell-as, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, ils ont rendu hommage, llan lɛibad, ils ont rendu hommage i wid i yettwaḥebsen di tmurt, wid i yeṭṭfen s les convocations, wid i, voilà. J'aimerais bien nekkini ad ɣ-d-inin amek ara d-ffɣen widak di tmurt. Parce que akken i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, je leur en veux pas, hein, kul yiwen ixeddem ayen umi yezmer. C'est vrai, ad txedmeḍ dagi la marche, neɣ ad txedmeḍ un meeting, neɣ quelque chose comme ça, mais n'empêche que di tmurt i ččan tiɣrit. Nekk j'aimerais bien ass-agi ad d-ruḥen imusnawen-nneɣ, anida, au lieu d-ruḥen nekk ar ɣur-i ad yi-d-qqaren i sin ad tehder taqbaylit, j'aimerais bien ad yi-d-inin, ya a gma-tneɣ, ha-tt-ah l'information. Axaṭer ad d-uɣaleɣ daɣen ar tagi d-qqaren akkagi daɣen-nni, ilaq ad tissineḍ tehder taqbaylit. Ma tecfam les vidéos wen-d-xedmeɣ timenza, anida i wen-d-nniɣ, wid i yekksen akka taqbaylit xedmen les lives, imi ara d-hedrem amawal s teqbaylit, init-t-id s tefransist. Sfehmet-aɣ-d acu-t. Nettnezzih-iken, ad neḥfeḍ. Ma d agla kunwi tesnulfayem-d lehdur, yerna ur ɣ-tessefhamem ara, amek i tebɣam leɛnaya Rebbi ad nehder? Tura nekkini ad ruḥeɣ ad d-snulfuɣ, je ne sais pas, ad d-iniɣ yiwen wawal, ad d-iniɣ asqunzeb. Asqunzeb-agi, ad s-iniɣ c'est des animaux. Asqunzeb d les animaux. Yiwen ur iẓri. Sɛiɣ le groupe-inu, ssnen d acu d asqunzeb-agi, ça veut dire les animaux. Snulfaɣ-d awal-agi. Donc, ad wen-d-qqareɣ a wladi, ass-agi, ilaq ad tagadem asqunzeb-agi, parce que uɛrit. Anda ara tɛelmem d acu? Ur teɛlimem ara. Donc, ur wen-d-splikiɣ ara d acu, donc ur teɛlimem. Donc, ass-agi-nni, amek aqbayli, ass-agi, ad iruḥ ar ɣur-i, ad d-iqqar, issin ad tehder taqbaylit, alors que netta ihedder taqbaylit, ur tt-id-yessefham ara. D kečč ara yi-yesḥefḍen a mmi-s n tmurt. D kečč ara d-iruḥen ɣur-i, ad yi-d-tiniḍ, ad txedmeḍ live, anida ara d-thedreḍ, ad d-tiniḍ, amussu, par exemple, c'est un parti politique, annay, par exemple, c'est un drapeau. Wigini merra, ilaq ad ɣ-t-id-tinim, ilaq ad ɣ-t-id-tesfehmem. Ma ur ɣ-t-tesfehmem ara kunwi, ur ɣ-d-isfehmen. Neɣ d'un côté ur ɣ-tesfehmem ara, d'un côté teqqareḍ ilaq ad tessineḍ ad tehder taqbaylit. Yerna cette phrase, ça ne se dit pas. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar yiwen ad s-tiniḍ ur tessineḍ ad tehder tafransist, ur tessineḍ ad tehder taɛrabt, ur tessineḍ ad tehder taqbaylit, ur tessineḍ ad tehder l'anglais. Deg leɛmer teẓriɣ arumi iruḥ ar uberkan neɣ iruḥ ar ucebḥan neɣ je ne sais pas quoi, ad s-yini tu ne sais pas parler français. Ad s-yini ur fhimeɣ ara, j'ai pas compris, est-ce que tu peux expliquer? Ad s-d-expliquer, ad iḥess, ad s-yini merci beaucoup, voilà, et cetera. Ass-agi uqbayli ad iruḥ ar uqbayli, ad s-yini ḥfeḍ amek ad hedreɣ taqbaylit. Bac ad ḥefḍeɣ a mmi-s n tmurt, ilaq ad yi-tesḥefḍeḍ. Ur ssineɣ ara nekkini, ur ɣriɣ ara nekkini. Mačči à l'âge-agi-inu nekk ara ttruḥeɣ ad ɣreɣ à lkulij. Je suis vacciné la première dose Pfizer, il y a aucun problème. Mais tagi n dagini. Mais di tmurt, parce que wwin-d, attends, le poète a dit, exactement, exactement. Donc, ass-agi-nni di tmurt, les seuls vaccins i yellan di tmurt, llan les vaccins chinois. Ass-agi, on aimerait bien, on aimerait bien, anida, ma yella kra n ṭṭbib, parce que d ṭṭebba, soi-disant, neɣ d les infirmiers, ass-agi-nni i yettvaccinin lɛibad. J'aimerais bien qu'ad iruḥ ass-agi yiwen l'infirmier neɣ amédecin ad k-yini, a wladi, nekki vacciniɣ flan, ur t-yuɣ kra. Neɣ ad d-yini nekk vacciniɣ flan, yuɣ-it kra. C'est ça l'information. Ass-agi, l'information i yettcirculiyen sur Facebook, tlata xedmen lvaksin mmuten. Wihin l'oxygène ulac. Wihin akka. Ça veut dire il y a des fausses informations i yettcirculiyen. Parle pas kabyle. Qu'on vous suit, on vous respecte, monsieur Tariq, moi arabe, et je parle kabyle. Tanemmirt, tanemmirt-im a Lara. Et donc, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, ass-agi ilaq ṭṭebbat-nneɣ ad d-hedren. Mu zmiren ad d-hedren, ugaden lḥukuma ay taten-tawi ɣer lḥebs, neɣ acu ara d-nemci, aṭas i ixeddmen les lives. Il y a une centaine de personnes. Au contraire, ça va nous occuper. Au lieu ad nruḥ ki d-yenna kan win, nruḥ ad nettqellib f lḥenni, ad nsaddi kan, nruḥ ad nehder f lvaksin, ma d lɛali-t neɣ diri-t. C'est ça l'information. Nekki a wlidi, nekk uɣaleɣ ur ẓriɣ ara akk d acu ad xedmeɣ akk. Ad d-hedreɣ f la psychologie, ad ɣ-ttnaɛlen, ad ɣ-ttblokiyen. Ad truḥeḍ ad d-hedreḍ f la politique, ad k-ttnaɛlen, ad k-ttblokiyen. Ça veut dire, ufan kkaten par tous les moyens bac ad ḥebseɣ. Ur ḥebbseɣ ara. Anak Lufid yexdem-aɣ-d, acu yexdem? La ma fehmeɣ mačči d 13 off. Mes parents sont vaccinés, alḥemdulillah, ils sont corrects. Ini-d a Gibraltar, est-ce que di tmurt i ttwavaksinin imawlan-ik? Ini-ak, mes parents sont vaccinés, alḥemdulillah, ils sont corrects. Yeɛni ak a Gibraltar, ma tzemreḍ ad yi-d-ternuḍ amisaj, ad yi-d-tiniḍ, est-ce que deg tmurt i yettwavaksinin neɣ mačči di tmurt? C'est ça l'information. Ass-agi-nni que je fais appel à tous les médecins, à tous les infirmiers, à tout le corps hospitalier i yellan di tmurt, ama di Leqbayel, ama même di Aɛraben, on s'en fout parce que d tazmert-nneɣ i yella. Et donc, j'aimerais bien kini ass-agi-nni ad d-ruḥen ad ɣ-d-inin lvaksin-agi d lɛali-t neɣ lvaksin-agi diri-t. Alors, tagi d tawezlegt, Gonitayit, tenna-ak ma mère est vaccinée, elle est bien. Attah, tagini, c'est ça que j'aime, a wladi. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, voilà, j'ai de la famille qui ont la première dose chinoise, âgés de 2 mois, ils sont en quarantaine, il y a juste un qui a vomi, sinon rien de spécial à tazmalt. Attah, Far Azar-agi-nni, yenna-yak yella membre de sa famille, yeɛni d yiwen yerra-d, mais ass-agi, alḥemdulillah, llan. Ce qui veut dire, ufat a wladi, est-ce que win ara wen-d-yinin lvaksin-agi diri-t, ruḥet ad tvaksinim, est-ce que d abɣi bɣan akk-nneɣ, neɣ mačči bɣan akk-nneɣ, neɣ d aḥemmel i ken-iḥemmel? I win ara wen-yinin ḥader ad tvaksinim, est-ce que yenna-yawen-d ḥader ad tvaksinim, axaṭer bac ur ttfakan ara les vaccins, neɣ akken ara temmtem s lcovid-agi-nni? Donc ass-agi-nni, le rôle n ṭṭbib d ufirmli i yellan di tmurt, le rôle-ines ass-agi, mačči d nekk ara wen-d-ifken, mačči d nekk ara wen-d-yinin d acu ara txedmem. Mais c'est un devoir. C'est un devoir anida kunwi ilaq ad d-takim, u ad d-thedrem i lɣaci. Ur ttaket ara des précisions, ur qqaret ara ruḥet ad tvaksinim neɣ ur ttvaksinit ara. Fket-d l'information i wid i ixeddmen annect-agi-nni, wid i ixeddmen les lives-agi-nni, nutni ad d-hedren. Ma yella tugadem, nekkni ad d-nehder. Nekkni d tikerwa, nekkni ur nettagad ara, ula d nekkni nettagad. Juste f lxuf-agi kan bac ad wen-tt-id-rnuɣ parce que elle est très importante. Imi wen-d-nniɣ ruḥeɣ en vacances. Anida lɛibad-agi, j'ai eu des consultations, et cetera. Anida msakit ugaden. D acu i sen-xedmeɣ? Wwiɣ-ten ar yiwet n lɣaba, nniɣ-asen qemcet allen-nwen, ayen i tḥessem merra lberwi, merra i tettḥessisem ixeddem-d lberwi, nniɣ-as ruḥet ad truḥem, imaginez-it, am akken d awtul, am akken d asɣar i d-iɣlin, neɣ kra, bac ur d-ggarem ara lxuf-nni deg uqerray-nwen. Dagi daɣen les vaccins-agi, c'est la même chose. Il faut dire que, attends, d acu i d-tenna? D acu i d-tenna tagi? Il faut dire les choses scientifiques, que ces vaccins diri-t neɣ lɛali-t. Voilà. Voilà, aguni. Voilà. D annect-agi i k-bɣiɣ. C'est pour ça wen-d-nniɣ nekki tikkelt iɛeddan, ruḥ awit-d ṭṭebba, ruḥ awit-d les avocats, ruḥ awit-d les ingénieurs, ruḥ awit-d ccwayx lkulij, ruḥ krut, la la maison de jeunes, elle est gratuite, la les garages n lɣaci, ttlaɛaben akk luṭun daxel les garages, ṭṭfet les garages, awit-d, fket-d l'information, d acu i d lɛali, d acu i diri, d acu i ilaq ad iḥader yiwen, d acu i ilaq ad iḥader. Nekkini, je ne suis pas médecin. Nekki xeddmeɣ les recherches sur la psychologie, fkiɣ-awen-d ayen lliɣ. J'ai de la famille à Tariq à Bouzguène, vaccin chinois, yerna gerrzen. Ha-t-a, très sauf. Ini-ak sɛiɣ la famille deg winat, ini-ak sɛiɣ la famille deg Tizi Wezzu, xedmen le vaccin-nni, ur ten-yuɣ ara kra. Moi, j'ai pas fait encore, je sais pas est-ce qu'il est bien ou pas. Alara, kemmi dagi tettɛiceḍ di Fransa, nekki personnellement, je te conseille, ruḥ xdem-it-id parce que nekki xedmeɣ-t-id. Donc, c'est très important. Il faut dire les choses, voilà, la famille. Smeḥt-iyi kan, voilà. Wallah, j'ai pas peur de mourir, mais de laisser mes enfants seuls. Et voilà, c'est ça. Nekk d ayen i wen-d-nniɣ dès le début, nniɣ-awen-d a wladi, ass-agi yelḥeq-d lweqt anida mačči d lɛebd-nni kan weḥd-s, lɛebd-nni iruḥen akken ar lqahwa, neɣ lɛebd-nni akken iruḥen ar la fête ad icḍeḥ, neɣ lɛebd ara ixedmen tameɣra neɣ kra, mačči ḥaca netta i yellan s zdaxel. Llan warraw-is, llan waytma-s, llan imɣaren, c'est le plus exposé à lehlak-agi-nni. Et donc, est-ce que, ass-agi a wladi, nekkini je vous conseille, anida ad tuɣalem ad tḥadrem iman-nwen am ussan iɛeddan. Ḥadret iman-nwen. Yiwen ur izmir ad ken-iḥader ma ur tḥudrem ara iman-nwen. Qqareɣ-awen-d ass-agi-nni, atan cic, atan cic, sɛiɣ du matériel médical, llant waḥed 30 000 euros neɣ 40 000 euros d lmatériel médical i d-uɣeɣ nekki, i d-uɣen leḥbab-iw, i d-ifka Ṣedqi Karim. Qqareɣ-awen-d la prothèse-nni uḍar kan txeddem 25 000 euros. Ass-agi-nni, ma yella kra n uqbayli i yellan yesɛa kra n le pouvoir, ad ɣ-d-iɣer a wladi ad d-yini je prends en charge dinna deg tmurt di la douane neɣ di l'aéroport, anida ad sɛeddin lmatériel-agi. Ad wen-ten-id-nefk gratuitement. Anida fkiɣ tikkelt iɛeddan akarṭun l'insuline, lɛebd deg uḍar tmurt iruḥ yeznuzuy-itent. Ihuh. Ɛni akka tent-awiɣ ssneɣ lɛebd, sliɣ yeznuzuy-itent. Je m'en fous, zenzet l'essentiel, awit. Awit, ha-t-a. Raju, raju, ara wen-d-sekneɣ, raju, ara wen-d-sekneɣ anida. Ha-t-a, a wladi, tura wen-d-sekneɣ. Tura wen-d-sekneɣ le matériel médical, wid ur yeɛlimen ara. J'aimerais bien ad testeqsim sɣur-wen, wa teẓrem acḥal i swan. Raju wen-d-sekneɣ. Tagini ttwaxdament, ittusemma ma yerreẓ yiwen deg ufus, d tagini i s ara yeṭṭef afus-is. Ha-tent-a les prothèses a wladi. D tagi umi qqaren les prothèses. Acu wen-d-fkeɣ isem-is? Isem-is, ruḥ tapit kan sur internet ad twalim acḥal i teswa. Qqaren-as Step Line Plus. Ha-t-ah la mousse-nni s zdaxel, ça veut dire deg leɛmer tessexdem-itt yiwen. Ha-t-ah a wladi. C'est du gel i yellan s zdaxel. Tfehmem-iyi-d? Tagini, tagi weḥd-s txeddem 1500 euros. Ta. Tfehmem-iyi-d? 1500 euros i txeddem, entre 1500 et 1800 euros. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, raju kan ad wen-d-rnuɣ yiwet. Anida tettwalim a wladi belli ha-tt-ah tagi. Tagi d acu-tt? Tagi d acu-tt a wladi? Tagini, c'est la même chose. Ha-t-ah, ugadeɣ akk ay yi-terku deg uxxam neɣ d acu ara teqqim. Ha-t-ah, tesɛa ljal s zdaxel. Ha-tt-ah, tesɛa ljal. Anida lɛebd-iw i yettgezm uḍar, i yettgezm uḍar, ad yers tagini ccɣel učeqcir, ad tt-iger akka daxel la prothèse-nni, wa ad iruḥ meskin ad iɛic. Ha-tt-ah, snat i yellan. Snat. Aja wen-d-sekneɣ a wladi, ha-t. Ha-t-ah, anta snat. Atta, 3, 4, 5, 6, 7. Anta d les prothèses n Riḍa. Hanta, hata, win i s-yettren iḍarren, win i yerrẓen Riḍa. Hata, a wladi. Hata. Tfehmid? Annect-agi merra a wladi, dagi llant waḥid kra n 10 000 euros dagi. Tfehmid? 10 000 euros, ɛni a wladi, tenwum nekkini je touche pas grand chose, tfehmeḍ-iyi-d? Mais llan lɣaci msakit. Llan lɣaci msakit i yuḥwaǧen les prothèses-agi, i yeḥwaǧen tigini. Eh ben, ass-agi-ni ur nufi ara amek ara tent-nceyyeɛ ar tmurt. Et donc, d'un côté, ad teqqarem lḥukuma ur d aɣ-d-tefki ara. Ass-agi nekkni aql-aɣ nekkat ad awen-d-nefk, kunwi ur tettawim ara. Init-iyi-d amek ara tefru tagi, ḍḍerba-agi tura, amek ara tt-nefru tagi? Aha, ah. Atan nniɣ-awen-d, nniɣ-awen-d, hata yisem-is. Ruḥ tapit sur internet. Hata a wladi, hata la mousse-nni-s zdaxel. Wallah, deg leɛmer tituci-tt, deg leɛmer tettwaxdem, ar teffeɣ deg lewzin, akken i d-teffeɣ, hata. Akken i d-teffeɣ a wladi. Ça coûte dans les 10 000 euros i yellan dagini. Nejmeɛ-d bac ad nceyyeɛ i les handicapés di tmurt. Les handicapés ass-agi msakit di tmurt, ma yella sɛan kra le pouvoir, ad ɣ-ɛiwnen, wa d-ruḥen ad awin lmatériel-agi-ni. Tɛelmeḍ acḥal i ɣ-d-ixdem le devis yiwen bac ad tent-yawi ar tmurt? Yerna yak, yerna yak, nekk ad tent-awiɣ. Mais deg la douane, je m'en fous. Ixdem-aɣ 3000 euros. 3000 euros bac ad yawi tagi. Ce qui veut dire nxelleṣ 10 000 euros, plus la prothèse-nni n 25 000 euros, plus ad nernu 3000 euros. A wladi, anida-w? Annect-agi merra, anida lɛebd-nni i k-ssneɣ lwali, zemreɣ ad xedmeɣ nécessaire, ad t-id-nawi, wallah ma yuɣal-d ar ɣur-i, yuɣal-d ini-ak jemɛeɣ-d iṣurdiyen, ad d-naɣ les prothèses i les handicapés. Alors kan ta dagi llant. Ɛin-t-iyi-d acu yebɣa uqbayli. Ɛin-t-iyi-d ṭra. Ha? Nesɛa leqbayel i yellan deg l'aéroport. Nesɛa lɛibad i yellan deg la poste. Nesɛa lɛibad i ixeddmen d lwaliyat. Nesɛa lɛibad, nesɛa leqbayel, la xaṭi. Init-aɣ-d ma iruḥ-d kra n yiwen ad d-yini, yaw ad ken-ɛawneɣ, ad wen-awiɣ lmatériel-agi-ni. Tfehmit? Raju, raju, raju. Smeḥ-iyi-d, ur ttceɛɛileɣ ara tafat. Ur ttceɛɛileɣ ara tafat, yeɛni ilaq tura ur tt-id-ceɛɛleɣ. Hata. Hata a wladi. Hata. Hata yiwet la prothèse. Tagi nɛawed win wi ttekkzem uḍar-is. Tagi daɣen win wi ttekkzem uḍar-is. Llant xemsa dagini, c'est des prothèses. Daɣenni, awi yexdem uḍar-is. Hata. Tfehmit a wladi? Tura fket-aɣ tura kra n yiwen ara ɣ-iɛawnen, ad wen-t-id-nceyyeɛ. Fket-aɣ-d wara ɣ-iɛiwnen. Anaɣ deg ur n-demandi kra, ur n-demandi ara rien du tout. Anaɣ teqqarem lḥukuma ur ɣ-tefki ara. Je suis d'accord yid-wen. Yax nekk ad wen-d-fkeɣ. Iyyaw awit. Iyyaw awit. Iyyaw, tagini, ad ifreḥ meskin mliḥ win i wi yettgzem uḍar-is. Ad ifreḥ mliḥ win i yettgzem ufus-is. Ad ifreḥ mliḥ win i yerrẓen, ad iruḥ ad d-irfed yiwet deg tigi, ad iruḥ ad d-ittsersis tayet-is meskin ur t-ittaɣ kra. Nefka-yawen-tent-id mbaṭel. Ɛiwnet-aɣ. Ɛiwnet-aɣ bac ad ken-nɛiwen. Twalam a wladi, ma ur ɣ-tɛawnem ara, ur nezmir ara ad ken-nɛiwen. Ma ur tɛawnem ara iman-nwen, yiwen ur ken-ittɛawan. Ass-agi yewweḍ-awen-d lkuvid ar daxel n wexxam, d acu i tesɛam? Lukan tḥudrem iḍelli, ass-agi ur tettazzalem ara tbutayt n l'oxygène. Ah, a wladi, cic. Cic a Leqbayel. Cic a Leqbayel i yi-d-ittḥessisen. Nekkni-awen-d ur xeddmeɣ ara la politique. Ass-agi ur d-hdireɣ ara ɣef la politique ass-agi. Am wakka hedreɣ ur faqeɣ ara. Donc ass-agi-ni, awit-d des médecins, xedmet deg la maison de jeunes. La maison de jeunes attan elle est libre. Awit-d un médecin wen-d-isefhem la médecine d acu-t. Awit-d un avocat wen-d-isefhem les lois d acu-tent. Awit-d un menuisier wen-d-isefhem d acu-tent. Wid i yesɛan les connaissances, wid i yesɛan tamusni, ass-agi-ni, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ur nettɛayar ara les KDS, les Kabyles de service. Ass-agi-ni, je pense, les Kabyles de service i izemren ad ɣ-ɛawnen ad nawi tigi. Donc, est-ce que ass-agi ad s-nini, awa, les Kabyles de service, ur ilaq ara ad s-nɣer, je m'en fous, l'handicapé-nni, ma yella yemmut, mais ur d-ɣareɣ ara i le KDS, nekki, bac ad yi-iɛawen, ad awiɣ nekkini les prothèses-agi-ni. Ah, zeɛma akken nuɣal ar dinna. Donc, ass-agi-nni, j'aimerais bien ad ilin lɛibad ad ruḥen ɣur-i, ad d-inin: "Monsieur Berkal, on est là, y a pas de problème, le matériel-agi-inek, ini-d kan amek, nekkni nexdem nécessaire." Ass-agi-nni que j'ai fait appel. Lɛibad i yettruḥun ar tmurt, leɛnaya-nwen, chaque win iruḥen ad yawi yiwet. Ma d agella yiwet i yewwi, ad tɛeddi deg le bagage, ur s-ttfaqen ara, même pas. Même akken i lɣaci ur ttruḥun ara, akken ilaq ad nruḥ. Ɣriɣ-asen i lɣaci, qqareɣ-asen: "Yaw, nruḥ ad wen-d-nefk ddwa, ddwa, ad tawim ar tmurt", ur ɣ-d-qqaren ara, même pas ttruḥun. Anda-tt akka tdukli-agi n Leqbayel? Je comprends soudain de ce virus en Kabylie, un pouvoir qui donne des vaccins et de matériel de réa aux voisins. Je pense clairement qu'il est pour quelque chose. Ah, peut-être, peut-être il est quelque chose. Tu peux les envoyer une par une avec les familles qui partent au bled. Eh ben, d ayen i d-nniɣ a Murad, a Murad Aziz. D ayen i d-nniɣ tura, on a fait appel plusieurs fois. I d-nenna i lɣaci, nenna-yasen leɛnaya-nwen, win iruḥen ar tmurt, ad s-d-nefk quelque chose ad t-yawi. Ur ɣ-ttruḥu, ur ɣ-d-ɣɣaren ara. D acu i tebɣa ad txedmeḍ? Nekkini, anida lɛebd i d-iɣer, i d-iceyyeɛ message, yeɛni xdem-iyi ddwa, aɣ-iyi ddwa. Y a pas de problème, nekk ad k-tt-id-aɣeɣ. Ad kkseɣ rrezq deg uqemmuc-iw bac ad k-d-aɣeɣ ddwa. Mais le problème, anwa ad tt-id-ceyyɛeɣ? Ur zmireɣ ara ad d-aɣeɣ tabwaṭ n ddwa 3 euros, ad k-tt-id-ceyyɛeɣ 70 euros. Ur zmireɣ ara, je ne peux pas. Je fais appel aux gens. Ini-k, Ajarou, je peux pas vous aider à les transférer. Je ne sais pas, aql-aɣ nxeddem-d les lives. Aql-aɣ nxeddem les lives. Lukan, par exemple, Leqbayel-nneɣ, lukan ttpartajin, i ttpartajin i wiyaḍ. Ass-agi-nni, peut-être Azarouj, ass-agi-nni, nekk, je m'en fous, ma yella yettikkar au parti politique, yettikkar, nekk ayen i win ay iɛawnen ad yawi le matériel-agi, je m'en fous. Même ay d-iruḥ Tebboune, ak-iniɣ le matériel-agi, as-iniɣ mreḥba bik, ruḥ awi-t. Ruḥ awi-t. Nekk ur yi-tuqiɛ ara lmal. Nekk le plus important, tagi, nekk bɣiɣ ad taweḍ i win i tt-yuḥwaǧen di tmurt. Janvier ad taweḍ. Akka i d-iruḥ uqbayli, yeqqar kečč d iẓẓan. D iẓẓan. Lukan d iẓẓan. D iẓẓan, aḥad ad kkseɣ rrezq deg warraw-iw, ad ruḥeɣ ad t-id-aɣeɣ. Mais malheureusement, mačči l'handicapé meskin i d problème. Ass-agi mačči d netta. Ass-agi d problème n wiyaḍ. Et donc, nekk ad wen-d-iniɣ ass-agi, wladi, aql-i msefhameɣ d lɛebd-agi-nni, bla ad ḥebseɣ akk ur heddreɣ ara f la politique-agi. Ad nettak lemɛani akka de temps en temps. Merci à 13. Et donc, ass-agi-nni, une dernière chose, ḥadret iman-nwen di tmurt. Ass-agi-nni nekki, je vais me renseigner, je vais demander à gauche et à droite amek i nezmer ad nexdem f l'oxygène-agi-nni. Tura ma yella d iṣurdiyen i tebɣam, ad nruḥ ad nejmeɛ, ad wen-nawi iṣurdiyen, mais ma newwi-awen-d iṣurdiyen, puisque l'oxygène ulac di tmurt, amek ara nexdem daɣen bac ad wen-d-nceyyeɛ l'oxygène-agi? Ça, c'est un problème. Je te félicite d'ailleurs pour tout ce que tu fais. Tanemmirt-ik a Buzid pour tes soutiens et ton détresse. Tanemmirt-ik a Buzid beaucoup. Tanemmirt-nwen merra, merci beaucoup, beaucoup merra. Mais ass-agi nekk a wladi nḥeṣṣen. C'est pour ça i d-nenna tura nekk Iman Ṣafi, tenna-k leɛni-k xdem-d un live anida lɣaci. Ma ur tettḥadarem ara iman-nwen, ur nezmir ara ad ken-nɛawen a wladi. On ne peut pas. On ne peut pas vous aider. D kunwi kan i izemren ad tɛawnem iman-nwen. Ass-agi nexdem-awen-d une page Achille, anida nenna-yawen la page-agi-nni ad nettefraq deg-s ḥaca ayen ilhan, tamɛiwent i Leqbayel akk, et cetera. Llan tlata, rebɛa medden i d-ittruḥun ar dinna. Il y a des transports qu'on paye 4 euros le kilo. Mais le matériel médical ur yettɛedday ara deg l'aéroport. Amek i s-qqar i uqcic-agi meskin i d-yennan akka, nik 4 euros le kilo. Ɛni d 4 euros i yeɣlin? On était prêt ad nxelleṣ 3000 euros, lɛebd bac ad ɣ-t-yawi ar tmurt. Mais nik deg l'aéroport ur ttɛeddayent ara. Deg l'aéroport, ad ten-teẓrem, c'est un matériel médical. Le matériel médical, il ne passe pas. La prothèse n'est jamais tɛeddi deg l'aéroport parce que c'est un matériel médical. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Tura akka d acu ara wen-d-iniɣ a wladi, akka ad d-sseqsiɣ, akka yebɣa ad tt-iseddeq, mačči d lbiɛ. Tanemmirt a Tufiq, d ayen i nebɣa ad nexdem nekkni. Voilà, nekkni, d afk ara wen-tt-id-nefk. Nekkni, voilà, wallah a wladi, wallah ma ruḥeɣ 3 ans, wallah 3 snin ma ruḥeɣ en vacances. 3 ans ur ruḥeɣ ara en vacances bac ad d-aɣeɣ tigi. Donc ass-agi, ma d agla n ddehn-nneɣ, ad wen-tt-id-nefk, kunwi ɛiwnet-aɣ, tesɛam tamusni di tmurt, tesɛam lɛibad i tessnem, faites appel à gauche et à droite, tesɛam lɛibad i ixeddmen di l'aéroport, llan les capitaines d Leqbayel, llan les adjudants d Leqbayel, llan les colonels d Leqbayel, deg les aéroports. Wigi merra, j'aimerais bien ad ruḥen ad ak-inin, Monsieur Ferkal, ok, y a pas de problème, akka, ya sɛeddit, ma yella d lxirat, xedmem akk, et cetera. D lxirat, ur neznuzu ara nekkni. Mais ɛiwnet-aɣ. Ur nezmir ara nekkni ad ken-nɛiwen ma ur ɣ-tɛawnem ara. Hata a wladi. Donc, tura atan sɛeddiɣ-awen-d message-agi. Partajit a wladi, ma tebɣam ad tpartajim. Ncallah, rabɛaḍ ad d-iger Rebbi, rabɛaḍ ad d-yini, ok, a mmi-s n tmurt, voilà, awi-d le matériel-agi, ad ruḥeɣ ad t-nawi. Il faut mélanger. Non, adfel yeḥman. C'est même pas la peine ad tmélangiḍ. Tagini, ma truḥ yiwet, yiwet ur s-d-qqaren ara ala. Ma d agla ccak aqbayli ad yawi yiwet, ur s-qqaren ara deg l'aéroport, ils sont pas, ur k-ttḥasaben ara ɣef yiwet la prothèse. Yiwet la prothèse, iqerḥ-iyi uḍar-iw. Wallah, ad d-iniɣ, rfed-itt akk, yers-itt akk, ya truḥ tɛedda deg l'aéroport. Yiwen ur k-yeqqar acuɣer i tt-tewwiḍ. Mi ma tewwiḍ à partir n tlata, c'est un problème. Tlata, ça fait 1500, 3000, ça fait 4500. 4500 euros i yellan dagini. Tlata les prothèses, ça fait 4500 euros. Donc, tfehmem a wladi? Donc, mačči d 4 euros-nni i yi-iɣaḍen. Yerna wen-d-iniɣ aqaber ẓẓayet, ẓẓayet mliḥ, mliḥ. Mais mačči d 4 euros i yi-iɣaḍen. On était prêt ad nxelleṣ 3000 euros bac ad ɣ-tent-yawi utransporteur. Mais nekk ḍebbret aqerray-nwen deg l'aéroport. Amek ara tent-id-nesɛeddi deg l'aéroport, a wladi? Aha, ṭreskint-iyi-d. Aha, skint-iyi-d amek ara tent-id-nesɛeddi deg l'aéroport. Akken ttɛeddint-id deg tebrat ad nesɛeddi. Nebɣa même ad tent-id-nceyyeɛ, même deg DHL. Mi deg DHL ilaq ad txedmeḍ l'ordonnance sufella n tebwaṭ-nni. Tfehmem-iyi-d? Ttɛeddint akk f le scanner. Nutni nnan-d ceyyeɛ, y a pas de problème. Mais c'est pas sûr ad tɛeddi deg la douane. Donc, ass-agi neḥṣel. Ass-agi neḥṣel. Neḥṣel. Nekki ṣafi tura qrib aseggas-ayagi i tent-id-uɣeɣ. Aseggas-ayagi-nni, lukan d iṣurdiyen i ǧǧiɣ deg la banque, ilaq ad yi-d-wwin ciṭuḥ les intérêts. Tfehmit? Mi ur nṭali ara ar tagini. Nṭali juste ass-agi-nni. Ṣafi aseggas-ayagi i qqiment dagi deg uxxam-iw. Anida ruḥeɣ tikkelt iɛeddan, ar le consulat, yenna-d, y a aucun problème. Yenna-d yiwen dinna, y a aucun problème, on va faire le nécessaire. Asmi d-ffɣen les hirakistes din deg République, terwi lḥala, fermer les frontières, uɣal ɣur-s, yenna-k ulac. Ur d-qqareɣ ara d la faute les hirakistes, ur d-qqareɣ ara la faute-nsen. Mais ça coïncide un peu. Yenna-k voilà. Yenna-k voilà, yenna-k semmeḥ-iyi, a monsieur Ferkal, yenna-k je peux rien faire pour vous. Amek ara s-nexdem tura le matériel-agi-nni tura? Atan même nesɛa tura les bouteilles d'oxygène, ur ten-nceyyeɛ. Ma ur ɣ-tɛawnem ara, ur zmireɣ ad wen-d-nceyyeɛ. Tfehmit? Nekk, je vais me renseigner, a wladi, je vais me renseigner, l'histoire-agi n l'oxygène, amek. Nekk, ad k-d-iniɣ la vérité, nekk, lɛibad ur yi-ttabaɛen ara aṭas. Ya Rebbi, acḥal yi-ttabaɛen? Ttabaɛen-iyi 1000 personnes, 2000 personnes. Llan lɛibad yettabaɛen jusqu'à 10 000, 15 000 personnes. D widak-nni i ilaq ad xedmen annect-agi-nni. Tfehmem-iyi-d? Nekki anida yella wergaz ixeddem da live, yenna-yas Ṭariq ur t-ttabaɛet ara. Dayen, ḥebset ur t-ttabaɛen ara. Acu ma yettabaɛ, ṣḥi ma yettabaɛ-iyi, dayen. Acu ara wen-xedmeɣ tura nekkini? D acu ara wen-xedmeɣ a wladi? Sɛiɣ ara wen-xedmeɣ nekk, rien du tout nekkini. Win yebɣan ad iruḥ ad yawi, ha-tent-ah. Tfehmem-iyi-d? Bon, smeḥt-iyi aṭas i hedreɣ. Nekk tura nniɣ-awen-d, je vais me renseigner. Acu i d-tenna akka tagi? Smeḥt-iyi kan. Tenna-yak, presque je connais quelqu'un qui travaille là-bas. Bon, alḥemdulillah, Rebbi atan yewweḍ-iyi-d message, yenna-yak tmeṭṭut-agi, yenna-yak tessen yiwen i ixeddmen di l'aéroport. On va voir, on va voir. Ncallah, a wladi, ncallah, a wladi, ad d-naf lɛebd akka, ṛṛuḥ lmumen, i ixeddmen di l'aéroport, neɣ i yesɛan akka le grade deg tmurt, neɣ quelque chose comme ça. Ass-agi nekkini, j'ai rien contre personne. Ur kriheɣ wid ixeddmen la politique, ur kriheɣ lḥukuma, ur kriheɣ ineslem, ur kriheɣ aɛrab, ur kriheɣ l'Algérien, ur kriheɣ ameṛṛuki, ur kriheɣ acinwa, ur kriheɣ ara yiwen nekkini. Nekkini, ass-agi-nni, win i izemren ad yi-yawi tagi-nni, la lukan ad yili je ne sais pas qui, arma nɛas, alḥemdulillah, ya ad tt-tawiḍ. Tfehmeḍ-id? Aha, ttaha, a wladi. Donc, tura ad ruḥeɣ ad ɣreɣ les messages-agi, ncallah Rebbi kan ad d-afeɣ labɛaḍ ara k-inin, y a pas de problème. Donc, kunwi, wid ara iruḥen di tmurt, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Ma yella kra n win ara iruḥen di tmurt, init-aɣ-d ad wen-d-nefk ddwawi, ad ten-tawim ar tmurt. Aql-i sɛiɣ ddwa deg uxxam, ur zmireɣ ad ten-ceyyɛeɣ a wladi. Dayen, dayen, ur sɛiɣ ara. Ur sɛiɣ, j'ai pas d'argent, ur sɛiɣ ara. Anida, les économies sɛiɣ merra, fkiɣ-tent deg les prothèses-agi-nni. Fkiɣ-tent deg les prothèses. Ur sɛiɣ ara, dayen, Allah ɣaleb, fukken-iyi. S wagi, ilaq studio deg tmurt-nneɣ d acu ara s wagi-nni. Mais ass-agi, j'ai mis mon argent dedans. I kunwi, ass-agi, j'ai pas, ur zmireɣ ara ad wen-d-ceyyɛeɣ, malheureusement, ur zmireɣ ad d-ceyyɛeɣ ni deg la poste, ni deg DHL, ni deg rien du tout. Win i yesɛan lxir ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ ad d-yini, aql-aɣ dagi nella, y a pas de problème. J'aimerais bien wid akken i d-yeqqaren akken, ruḥ ad tissineḍ taqbaylit, au lieu i d-inin agi, ad d-inin a monsieur Ferkal, aql-aɣ dagi, awi-d le matériel ad t-nceyyeɛ. Wid akken i yettnaɛiren akken ad d-ssekren ciṭuḥ iman-is n truggza, ad d-yini, au lieu ad d-yini iẓẓan-nneɣ, d acu ara d-yini, ad d-yini a monsieur Ferkal, aql-in dagi, awi-d ad k-awiɣ yiwet ar tmurt. Mais le problème, c'est que d yir awal i isehlen f wawal yelhan. Ɛiwen, yuɛer uɛiwen. Mais asexṣer yelha. Qqaren-ak Iṛumyen, c'est très facile de jouer au tard, mais c'est très difficile de regretter pour le mauvais. Tfehmem-iyi-d? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, la vidéo-agi ass-agi tɛeṭṭel mliḥ, mliḥ. Et puis voilà, et puis ad wen-d-xedmeɣ les photos, ad tent-id-xedmeɣ sur, fat ur bɣiɣ ara ad tent-id-xedmeɣ sur Facebook, ugadeɣ ad tent-walin, après ad ɣ-ɛassen, après ad ɣ-tent-blokin, après ad tent-awin, après ad tent-awin, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, yeɛni ad k-d-iniɣ, wellah, ula d yemma tuqeɛ-iyi. Ɣriɣ-d i Leqbayel, nniɣ-as ɛiwnet-aɣ, ur ɣ-ɛawnen ara. Ass-agi, ma yella iruḥ-d n'importe qui akkin, uḥwaǧeɣ-ten fi sabilillah, kkset-iyi-tent sagi, ur tent-ẓerreɣ ara. Kkset-iyi-tent sagi. J'ai pas envie de les voir. Parce que c'est de l'argent qui dort. Parce que llan lɛibad deg tmurt uḥwaǧen-tent, alors que llan lɛibad i yezmer ad tent-ssawḍen, ur ssawḍent ara. Est-ce qu'ils ne peuvent pas permuter les bouteilles de gaz butane en récipients à oxygène ? C'est une très bonne question, ay aqbayli Oscar. Yenna-yak, est-ce que zemren ad rren tibutayin n lgaz ad xedmen daxel l'oxygène ? Parce que même les vides ulac. Merci beaucoup, Mkanik Delgin. Tanemmirt a Lara, c'est un énorme plaisir. Donc, ass-agi-nni, je fais appel à tous les connaisseurs n Leqbayel, neɣ peu importe qui, juste ad ɣ-d-yini, iḍelli, nekk amek ad nessufeɣ lɛibad deg lḥebs, tura nessaki-t widak-nni, izmer lḥal ad ten-nettu akk ya. Ad nuɣal amek ara nṣuvi lɛibad deg lcovid. I wazekka d acu ara ɣ-d-yernun? Donc, ass-agi nekk ad nessufeɣ deg lḥebs ur nezmir ara, ass-agi lɛibad ttmaten deg lcovid ur nezmir ara, azekka ad ɣ-d-rnun, je ne sais pas, autre chose, ur s-nettizmir ara. Wagi qqaren-as, c'est un feuilleton. D lmusalsal-nni imaṣrayen ur yettfakk ara akk. Ad wen-d-iniɣ a wladi, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partajit, leɛnaya-nwen, win i yessnen lɛebd izmer ad ɣ-yawi lmatériel-agi, ad iruḥ ad ɣ-t-yawi, ad ɣ-t-ikkes seg aḥeqq Rebbi a wladi, yiwen wass kan ad d-feqɛeɣ, arma refdeɣ-t-id, arma ḍeggreɣ-tent f ṭṭaq. Win yebɣan ad t-irfed, irfed-itent. Je m'en fous. Je m'en fous. Tfehmem-iyi-d? Parce que asmi tent-id-nuɣ, nuɣ-itent-id s nniya-nneɣ. Nenna-yas, y a pas de problème. Nenna-yas, ad nexdem fi tmurt. Imi deg lwis tḥab tmurt, ur ɣ-ttɛawanen ara, imnu-tent. Ass-agi, lukan ay d-iruḥ uǧiǧli, lukan ay d-iruḥ usṭayfi, ad k-yini, nesḥeq weḥd-s, ini rfed, rfed, ruḥ. Ad k-yini kkes-nneɣ yiwen, nezmer ad tawiḍ, rfed, ruḥ, ruḥ, ad truḥeḍ. Kkes-iyi-tent sagi, ur tent-ẓerreɣ ara. Kkes-iyi-tent sagi. Ikeččem-iyi-d ujenniw, imi ara tent-ẓreɣ ar dagi llant. Ṣafi, aseggas-ayagi dagi llant. Aseggas-ayagi nekki daɣen d ccḍeḥ, ayyaw leɛnaya-nwen, ayyaw leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen ad tent-awin, leɛnaya-nwen ad tent-awin, ulac. Ihuh. Tanemmirt-nwen. Alors, nek Ɛmiruc, nek, je suis en train de regarder un film et là je suis le live de Tariq. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc Qayes. Toujours un bon cœur. Non, jamais fais pas ça. Nawal Bijaya. Ɛiwnet-iyi. Ɛiwnet-iyi. Nekki, leɛnaya-nwen, ɛiwnet-iyi. Ad taweḍ a lɛibad i tt-yuḥwaǧen. Ɛiwnet-iyi a wladi. Nekk ayen umi zemreɣ, nekk xedmeɣ-t, nekk ayen umi zemreɣ, ha-t-a. Uɣeɣ-d yiwet, d snat, tlata, rebɛa, xemsa, ad tent-teɣli yiwet ar dihna, anta, setta, sebɛa, rnu-yas wigi, rnu-yas wagi, rnu-yas wagi, ha-ten-a, annect-agi merra, aḥeqq Rebbi a wladi, ar yi-d-ikeččem d ujenniw imi ara tent-ṭṭaliɣ. Ar yi-d-ikeččem d ujenniw. Annect-agi merra, ad tafeḍ meskin, yiwen ur yetteffeɣ ara, ur yetteffeɣ ara di tmurt, parce que yeḥwaǧ la prothèse-agi, ur tt-yufi ara. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, smeḥt-iyi kan wid i yi-d-iripundin ara, mais leɛnaya-nwen, partajit, partajit, partajit. Tura, ma win i yebɣan ad ipartaji, ipartaji, win i yebɣan. Ḥeqq Rebbi a wladi, yiwen wass arma skexmeɣ-awen-d live, arma ḍeggreɣ-tent deg ṭṭaq. Cfut-as-d i wayen i wen-d-nniɣ. Ad s-rnuɣ d'ici la fin de l'année. Le matériel médical qui est passé déjà pour la polyclinique à Cherchar, comment ? Mais winna din i uɣen-t-id di tmurt. Lewzin-nni neɣ taḥanut-nni i t-id-uɣen, uɣen-t-id di tmurt. Dagi d iṣurdiyen i ceyyɛen ar din, ttwaxellṣen di tmurt. Mačči akka. Nekkni nesseḥṣel iman-nneɣ, nuɣ-itent-id da. Tfehmem-iyi-d? Il y a une solution tout à l'heure que voulez-vous l'envoyer en Kabylie ? Vous voulez l'envoyer où en Kabylie ? Ur ẓriɣ ara acu i d-tketbeḍ s yisem n teqbaylit. Winna i d-iruḥen, ad tent-yawi ad ayla-s. Zik-nni, nenna-d les prothèses-agi, llan lɛibad, nexdem-d une publication di Facebook, anida aṭas i d-nnan nekk ḥwaǧeɣ ta, ḥwaǧeɣ ta, ḥwaǧeɣ ta. Nenna-yasen, xedmet le nécessaire bac ad wen-tt-id-ceyyeɛ. Ils ont pas fait le nécessaire. Ass-agi, a wlidi, ay d-iɣer yiwen deg Buɣni, ay d-iɣer yiwen deg Tizi Uzzu, ay d-iɣer yiwen deg Cclaḍen, ay d-iɣer yiwen deg Tizi Uzzu. Ad d-yini uḥwaǧeɣ, ad s-iniɣ, tzemreḍ ad tawiḍ, ruḥ awi. Dayen, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad réserviɣ i yiwen une prothèse. Je ne peux pas. Ass-agi-nni i yebɣan la prothèse di tmurt, tesɛam akk tamusni di tmurt, tesɛam akk, tessnem akk lɛibad di tmurt, ebba ruḥ contactit lɛibad di tmurt, ruḥet-d ad tawim. Ad d-naɣ yerna ad nxelleṣ le voyage, yerna ça risque ad ruḥen deg l'aéroport. Ɛzizen, win i d-iruḥen azekka kini, a Monsieur Ferkal, ḥwaǧeɣ yiwen, ssneɣ yiwen, d acu, ddnub i yiri-s. Ddnub i yiri-s. Ma yewwi-tt izenz-itt, ddnub i yiri-s. Ma d agla kra n yiwen i tt-yuḥwaǧen, même izdeɣ je ne sais pas où, c'est pas parce que nekk d awezleg, ad ruḥ ad ceyyɛeɣ les prothèses-agi i wawezlagen. Ala, win i yebɣan ad iruḥ ad yawi, yawi. Tfehmem-iyi-d? Win i yebɣan ad yawi, yawi. Parce que nekk win i yi-d-innan ssneɣ lwali, zemreɣ ad tent-id-nesɛeddi, d awezleg. Anida ur d-yuɣal ara, même pas ɣur-i, bac ad yi-d-yini, ah, dayen lwali-nni yeggumma neɣ je ne sais pas quoi. Iḍreb nneḥ, mais complètement. Ebba, ass-agi-nni, win i yebɣan ad yawi, ad yawi. Fudem a Rebbi. Aseggas-ayagi dagi llant, nekki, nɛawed yettkari-d nekki ujenniw, yettkari-d ujenniw nekk a wlidi, nekki, l'aéroport de France, il passe normal. Ah oui, Fransa tɛedda, mi d ayen ur ttɛeddayent ara. C'est pour ça i wen-d-nniɣ nekki, awi-d a wladi, awi-d, ɛiwnet-aɣ, ɛiwnet-aɣ amek ara nesɛeddi leḥwayeǧ-agi merra. Tfehmem-iyi-d? Donc ass-agi-nni, lukan llan ṣṣḥab deg tmurt ad ɣ-ɛiwnen, ilaq ass-agi mačči ḥaca tagi ad nceyyeɛ. Ad wen-d-iniɣ la vérité, tagi nuɣ-it-id, c'est le premier quota. Nuɣ-d wagi d amenzu, après on avait l'intention bac s l'association ad nseyyi bac ad nexdem amek ara d-nawi quelque chose, amek ara d-nrécupérer dans des hôpitaux. Wagi malheureusement nuɣ-iten-id, mais après nesɛa moyen amek ara d-nawi dans des hôpitaux, ad nruḥ ar, amek i s-qqaren, les maisons de retraite, et cetera. Même ttwaxedment ciṭuḥ, mais l'essentiel, elles coûtent cher. Nezmer ad tent-nceyyeɛ. Sauf que ass-agi neḥṣel kigi. Amek i tebɣiḍ nekk ad ruḥeɣ azekka, ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ ar iḍ-a ad d-awiɣ? Ur ttawi ara nekki. Ur ttawi ara. Qqaren-ak zik, d win i yuḥwaǧen ay iruḥen ar taɛwint, d win i ifuden ay iruḥen ar taɛwint. Ass-agi-nni win i ifuden akken ur yettruḥ ara ar taɛwint. C'est ça le problème tura. C'est ça le problème. Ma awi-yi-d, mi ad ttṛajuɣ melmi ay d-tawiḍ. Bon, llan kra ur zmiren ara, je suis d'accord. Mais je suis sûr et certain, lukan ad ɣren à gauche et à droite, ad d-ɣren deg yiwen ara sen-d-yawin lḥaǧa-yagi-nni. Nesɛa merra akk les immigrés, nesɛa akk lɛibad i yettɛicen di Fransa, nesɛa akk lɛibad i yettɛicen di l'Europe. Izmer n'importe qui, as-yini leɛnaya-k, ɛeddi ar umkan flan, awi-yi-d lḥaǧa-yagi. Lɛibad merra i iruḥen la dernière vague-agi i iruḥen akka ar tmurt merra, zemren akk ad awin quelque chose. Zemren akk ad ruḥen ad yawin. D acu s tagi ma gren-tt daxel winat? Ad ikkes akk ya, ad ikkes, hata, ma kkseɣ nekkini l'éponge-nni s zdaxel, hata. Ad kkseɣ l'éponge, ad s-xedmeɣ akka, ad tt-dewreɣ d adewwar, hata wen-tt-kneɣ ula d amek ara tuɣal, hata. Ur yezmir ad d-yawi yiwen tagi? Hata a wladi. Hata. Hata a wladi. Ur yezmir ara lbeɛḍ ad tt-yawi tagi? Zemren. Mais la ɣaleb ur ttawin ara. Acu ara wen-d-xedmeɣ nekkini? Ur sɛiɣ acu ara wen-d-xedmeɣ nekkini. Bon, la vidéo-agi tɛeṭṭel mliḥ mliḥ. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ṭariq, taqbaylit tezwar timura nniḍen. Tezwar timura nniḍen. Ncallah, pourquoi pas. Mais bac ad tezwar timura nniḍen, ilaq ad nesɛeddi le matériel médical-agi. Ilaq ad yili lɛebd akini, naqla dagi ad nesɛeddi. Tfehmeḍ-iyi-d, bac tamurt n Leqbayel ad tili xir tmura nniḍen. Sɛeddi daɣ tura wagi Fransa. C'est un test, c'est un exercice. Ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen a wladi, ḥadret iman-nwen, partagez, partagez au maximum. Ma yella kra teḥwaǧem aql-aɣ dagi. Nɛawed je vais me renseigner ɣef l'oxygène-agi, et on va voir. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, inchallah.